Hey Sharit, bo sa kua patu sa landa? Sapatu no! Haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre! Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan! Asuntu di awa mira ki a pasa pa olvido, di kuenti nan trese awa. Bestia nan ta ku set ku kone. No, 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 no! Awor aki ta mi sapatu BV. Hahaai! Kampion! E pato aki si sa landa. Bo mester sa, ora ta trata di drechament di tayer ruman, ta na Quick Fix Tire Shop bo mester ta. Nan ta drecha tayer loader, tayer bobcat, tayer di excavator, nan ta drecha tambe tayer crewa. Tur esaki nan ta drecha na Quick Fix Tire Repair Shop ku nan telefòn shete ocho shete, sero kuater, 32. No tin kuenta di bai bin bek tayer a baka e kos. No, no, no. Nan ta drecha tayer ku garantia, kompadre. Pasa na Quick Fix Tire Repair Shop. Bala bala! Homber, mi tin gana di come algo diferente, hom. Algo diferente? Ke bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering. Malas Catering ta kisei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña, no? Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, Moxi moxi, roti, masha dushi me. Hesus señor compadre, mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bay, hasi lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Rock Cargo Services na Kaya Industria. Bo mesa, ora bo tin manda buska cos for exterior, laga Rock Cargo Services transporta Tur loke bo manda buska pa Boneiru, kompadre. Mira aki, nan ta risibí kònteiner tur siman for di Merka, for di Amkar i tambe for di Oropa. Road Cargo ta na bo servisio ekselente i nan por transportá tur loke bo bin kuné tambe te dilanti porta di negoshi, te dilanti porta di bo kas. Kiko mas bo ke amo? Road Cargo Services ku nan telefòn shete unu shete, seis sinku sero dos. Pa ya me voy! He e, hestun wolo e grill ta bin pa bou no he e e ne mester a gana premio mayor amo wolo masha dushi ne di carne ta bin pa bou wara mi punta nan hey palu wat kiko ta kiko amo ta kiko a pasa amo mira ki holo ta mata nos pa bou aki amo bon tende di abc nos amigo Nelson Apolinario no mi ntende di dje homber e homber aki no ta bende carne di calidad ruman nan ta keda na caya Aton number shete. Kaya Industria pariba, ku nan telefòn shete ocho seis, dieseis sinkuenta i un. Tende ken ta ofresé bo aki, Corazon de Guadril, Strip Loin, Pork Chop, Rib Eye i tambe Wings Chicken Legs. Tur esakinan ta seka dje mi ta kumpra karne awor no. Ku hasi wega kompadre. Hòmber karne ta olé masha dushi mi kompadre. Bini aki bamba no bai, bamba no bai. ABC di nos amigu Nelson Apolinario. Homber, tu kami mi ta baña, homber, tu kota karu, kompadre. Pero kompadre, bo no tende di Kadushi Mini Market? Unda esei ta keda yu? Esei ta kaminda Chabou no, kompadre. Einan bo ta haña Kadushi Mini Market, hermano. Anto no papia mes di nan rekinan, kompadre. Nan rekinan ta bala bala. Tur kos bo ta haña. Anto loke bo no mira, pum, trap'é, pasobra nan ta bon surtí, pa preis bon, komestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan number telefòn shete unu shete diesinku ochenta i sinku. Einan mi ta bai, pa ya me boi! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta rekomendá bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos konosé den boka di pueblo, Orbus. E ta kore Nikiboko Tera Kòrá, Antriol Senkuria, den Stashi Trai Montaña i tambe na Rincon. Autobus 27. No lubidá su number di telefòn, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental Pa cualkier celebracion, grandi of chikito, Flamingo Party Rental Nan tin stoel, mesa, pan y mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill. Kico bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin e pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera Santa Comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. I no lubidá ku e servisio ta di ocho or i meinta pa diesdos or i di dos pa seis. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se container aki tole malo ambo. Mira kinan ki ya casa kinan ta bisa ta ki sortie ta biba kinan. Bon tene di Mister Sweeper, Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai, Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi, container grandi of container chikito ya ñaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servicio. Mira aki di bari caya, mira aki di bario pa bario nan ta pasa bari tur e cayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia cura. Nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mes e servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamento i tapei tambe, kompader. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn 795 33. Nan ta keda Kaya Macario Santiago number sinku. Yama nan un bes pasobra e container aki sibi bo ke oló aki. Mister Sweeper! Nan a yega kaba! Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. E Terras, situá riba Kaya Nikiboko Zuid, ku su happy hour tur djabièrnè di seis or pa ocho or. Bo ta keda invitá pa pasa i disfrutá di e ambiente amabel na E Terras. Number di kontakto ta 717 41 41. Mambo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream aw. Ice cream di ki sabor bo ke come anto compadre? Mas bo pensa sabornan bon ta lover sa ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla 717 bacon. 1585 Einan mi ta bai, pa ya me voy! Katushi Mini Market. Drenta kaya Simon Bolivar bai pa riba, kasi na final, lover sa ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Lover sa ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Sofia's Gourmet, situá na Lourdes Shopping Center den sentro di siudat, situá na Lourdes Shopping Center den sentro di siudat, manera steak, chicken wings, ribs, baka ku aros blanku òf aros moro, sopi galiña, piská, pasta alfredo, shrimp i hopi mas. Pasa serka nan na Sofia's Gourmet. Pa bo pedido bo por yama 785 7587. Sofia's Gourmet. Ambo ke koi covid 19 ki ambo cruz ta bou amo cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel caminda ku bo ta sali ku saco dos tres saco na calle uno no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman bo mester skei di djente bo mester pasta di djente bo tin mester tambe di kiko mas kiko mas bo tin mester bo mester lechi pa yu bo mester tambe bo mester Pampers, bo mester lechi pa yu, bo mester tambe Pampers, ku nan telefòn 717 7178, ku nan telefòn 717 7178. Cicilia Motors, dealer oficial di Nissan Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Hungador di ekipo veterano bunita ta toke pa dilanti esta nechi bala ta bisa bo hunga bala nechi fair play esei ta e mensahe kla i raspa fair play esei ta e mensahe kla i raspa. Bai tin awenochi. Awenochi nos ta aki nana pa nos trece bo e prome partido pa loke ta trata e torneo di ekipo di di e Federacion di Futbol Bonoriano. Ta bai entre ekipo di Real Rincon y tambe e ekipo di Uruguay. E ya e dos ekiponan haci nan preparacionnan caba. Nan ta den nan kleedkamer pa djis aki rato nos por bai haña e prome partido pa awenochi. Awe den nos caseta di transmision nos tin manera custumber. Nos tin Sharit da Silva piloto, nos tin Siki Coucho tambe ta hunto cu nos awenochi, nos tin probablemente Ryan Marta tambe ta haci su entrada cerca nos dice ki rato, nos tin Erika Mercera tambe, un saludo pa Erika Mercera tambe ta den nos caseta di transmision awenochi y tambe Nos tin Wati Emerenciana, esun ku ta trese bo e propagandanan tambe ku ta hasi e transmishon aki posibel. I na studio nos tin de e kabayero, e hòmber mes, Feliciano Pelota. Un saludo pa Feliciano aya na studio, tambe ta tras dje kanopinan na studio, pa asina bo por haña e mion zonido, e mion audio i e mion imágennan ku Bos di Boneiru tin pa ofresé bo. Dje ki rato nos ta bai duna bo pa loke ta trata e alineacion di e dos ekiponan aki, en cual ta di Real Rincon y tambe ekipo di Uruguay. E direct, e refrinan cu ta bai dirigi e partido awe nochi ta Casey Coffey como arbitro principal, e prome linesman ta uh, Farson Melan y e di dos linesman ta bai ta Geoffrey Angela. Nos ta te akinan. Nos ta riba tereno, bo por mira e tereno kaba nechi nechi limpia pa laga bisa pa Mister Sweeper BV, Mister Sweeper BV. E ta esun ku hasi e tereno ki limpi limpi. E ta un di nos sponsornan tambe ku ta hasi e transmishon posibel. Mister Sweeper ta un di nan. Bo ta mira el e berde berde. Hopi tempu nos no bira un stadion, un tereno berde berde asina aki. Wak a disfrutá di dje, ya bo sa si bo ke tin kualke kos ku bo ke hasi na bo kas di limpiesa, tuma kontakto ku Mister Sweeper, mi amigu Jerry. Asina nos ta nos ta en espera pa warda inisio di e partido, nos ta bai ariba un ratu i djis nos ta bek, nos ta bai nos ta bek aki den stadion di Kralendijk pa asina trese bo tur loke ku ta bai sosodé Awe den apertura di e torneo di Federacion di Futbol Bonoriano nan 60 aniversario. Hey Sharik, bo sa kua patu sa landa? Sapatu no! Haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre! Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefòn tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan. Asuntu di awa, mira ki a pasa por vido di kuenti nan trese awa, bestia nan ta ku set ku kone. No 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 no! Awor aki ta mi sapatu BV. Hahay! Kampion! E pato aki si sa landa. Bo mester sa, ora ta trata di dechament di tayer ruman ta na Quick Fix Tire Shop bo mester ta. Nan ta decha tai loader, tai bobcat, tai di excavator, nan ta decha tambe tai crewa. Tur esaki nan ta drecha na Quick Fix Tire Repair Shop. Ku nan telefòn shete ocho shete, sero kuater 32. No tin kuenta di bai bin bèk tayer a baka e kos ei. No, no, no. Nan ta decha tayer ku garantia, kompa. Pasa na Quick Fix Tire Repair Shop. Bala bala! Felis atardi, bon bini aki na Stadion di Playa. Awe riba e apertura di e torneo 60 aña di FFB. Mi kier a pidi presencia di e dos ekiponan. I tambe e kuerpo di arbitrahe i risibí nan ku un fuerte aplauso ora nan ta subiendo. Ok, nos ta na e parti apertura pa loke ta trata e torneo di Federacion di Futbol Bonoriano nan aniversario, 60 aniversario. Abo ku tin nada di hasi bo por yega stadion, yega stadion libramente pasobra nos tin diferente sitio. Diferente sitio den stadion aki kaminda bo por sinta disfruta dje partido. Kòrda bin ku bo telefòn pasobra bo ta ñe e ripitishonnan mira Kere atraves di pidi Bos un di i tur si Boneiru. nos por a lanta para e personanan ku for di bo kabes pa duna honor i rèspèt na nos himno di Boneiru. Esei tabata ta himno nashonal di Boneiru. Himno nashonal di Seguidamente mi Boneiru. kier a duna palabra na nos presidente di FFB, señor Ludwig Luti Balentin. Luti ta bay palabra na e momentonan aki, presidente di FFB. Miembronan di directiva di FFB, miembronan di comisionnan, presidente y representantenan di ekipo, miembronan di prensa, publico presente, bon tardi. Awe nos ta na inicio di e Copa 60 aña di FFB. 60 aña no ta wega, ta basta tempo. Y nos di directiva ta sumamente orguyoso di por ta forma parti di e directiva di FFB durante e 60 añanan cu a transcuri. Nos tin cu bisa cu den un soort di organisacion asina no ta facil. Tur hende no ta keda contento tin bia cu tur cos. Pero nos tin cu pone nos dilanti e meta pa sirbi futbol. Pasobra ta pesey nos ta ey, pa nos dirigi e futbol y zorg pa e futbol por ta bon y pa nos hobennan por progresa y pa tur hende por haci uso di e deporte di futbol. Na nomber di Federacion di Futbol di Boneiru un bia mas bon bini y na nomber di ekiponan tambe nos ta desea boso tur clase di exito den toernooi y esun miyon lo gana, esun miyon lo bira campeon y e lo sirbi tambe como un preparacion pa nos campeonato cu lo cuminsa proximamente. Danki y bon bini na apertura di nos torneo. Esei ta bos di Luti Balentin, presidente di Federashon di Futbòl Boneiru. I nos ta sigui ku palabranan di nos diputado señor Pablo James Kroon. Señor diputado James Kroon ta bai pa palabra na e momentonan aki. Danki Chal. Di mi parti tambe un bon tardi y bon bini na Stadion Playa. Manera cu e presidente señor Valentin a trece parto di protocol dilanti, mi tambe kier a uni mi mes deseando tur ekiponan exito y di parti Gobierno di Boneiru nos ta felicita tambe FFB pa durante 60 aña y manera señor Valentin a bisa ku no ta tur bia tur hende por ta kontentu, pero shownan ban para ketu na e meta. 60 aña hungando bala organisá na Boneiru ta algu grandi ku nos tin ku selebrá. Ta p'esei di parti gobièrnu tur klase di elogio, felisitashon pa FFB, tur ekiponan i ekiponan tin ekiponan ku kasi tur e 60 aña aki a partisipá na e kampionato aki i esunnan nobo ku ta ei tambe i tur e dirigentenan pasobra ta hopi sakrifisio a wòrdu hasi durante añosnan pa awe nos por selebrá e 60 aña aki. Ta p'esei Laga nos ban hacié deportivamente tambe, pasobra esun cu gana ta esai ta campeon y ban cuminsa prepara tambe pasobra futbol di Boneiru tin hopi cos positivo na caminda, pero ta hunto nos tin cu ban hacié. Danki y feliz atardi. E bos di señor diputado James Kroon. Diputado di Deporte. E arbitronan pa bin busca señor Kroon pa nos bay asina parti meimei pa e parti di apertura. E Copa 60 aña di FFB. Nos ta bay pa e parti di sake di balon. Nos ta bay pa e parti di sake cual diputado di Deporte James Kroon ta bay haci e sake pa asina e bira e parti di apertura caminda nan por declara e torneo habri pa asina nos bay disfruta di e partido entre dos ekiponan cu ta Real Rincon cual ta un ekipo campeon e ultimo añanan di Boneiru di Copa ABC tambe y tambe ekipo cu a representa Boneiru e ultimo añanan den diferente competencianan internacional cu tabata tin. Enfrentando awenochi ekipo di Uruguay, un ekipo cu a sali e ultimo campeonato bastante fuerte cu hugadornan di clase y awe E ta un dje ekiponan ku a representá Boneiru a sufri un sla un tiki formal di parti di nan nan team kompleto, e parti oncena, ku diferente hungador ku a bai militá den otro ekipo, pero nan sa di presentá tòg ku un ekipo parese basta hóben ku awe nochi ta bai duna bataya kontra ekipo di Real Rincon. Nos ta bai pa e sake di bala. Riba nos imagennan bo ta mira e preparashonnan pa nos bai haña e sake di bala dor di diputado, señor diputado James Kroon ku ta bai hasi e sake di bala na e momentunan aki. Di sigui rato bo ta haña narashon ku bo a kustumá kuné, e narashon ku ta zona te den bo kurason atraves di Bos di Boneiru 94.7 den bos di The Himself, The Man in. Renny Winklaar. Wanneer bo tende? Sharita bisa awe nomber. Renny Winklaar ta bai trece el pa bo. E bala ta den gol. Un saludo pa Ibi Serous cu ya tambe ta den sintonia. Un saludo pa Chong aya na Chong, Chong tambe na Chompi. Chomi aya na hospital den sintonia pa sigui e partido awe nochi. Pronto recuperacion pa Chomi aya na hospital. A bisa mi ta manda un saludo pa bo. Sigur sigur Chombi. Tur kos ta kla. Nos ta bai duna be alineacion pa loke ta trata e dos ekiponan. Nos ta kuminsá ku ekipo di Real Rincon. Ta bai sali awe ku Richison Frans manera kustumber den gol. Nan ta bai defendé ku Nonny Beaumont. Tambe nan tin Igmar Gijsberta, Lilof Yanga, Marnix Eustacia. T'esei ta e liña defensivo pa loke ta trata Real Rincon. Den parti di volante nan tin Jemerick Santiago, Robert Frans Papu Marta y tambe Fabio Irek y nan ta bay ataca awe cu Ilfred Tete Piar hunto cu Alejandro cual ta un jugador nobo cu nan haya for di ekipo di Vitesse. Alejandro si mi ta erra mucho homber ki su fam ta Diaz. Ekipo di Uruguay tambe. Ekipo di Uruguay su oncena awe nochi ta Andrew Lepelaars, un hoben tambe ku nan ta bai sali kuné den gol. Nan ta bai defendé awe ku Cesar, nan tin Luigi Crestian, Alex Hurtado i Luis Ortiz, kual ta na liña defensivo. Den bolante nan tin Michel Inga, Juan Salgado, Mickey Valenzuela, Bjorn Zaragoza. Esei ta e bolante pa loke ta trata ekipo di Uruguay. I nan ta bai ataká awe ku Guy van der Vaart i segun nos nan tin Wewe Trinidad den e parti ofensivo. Tur kos ta kla pa nos por bai haña djis aki rato e promé 45 minüt di e partido. Un aplauso na e momentonan. Reno Fianga, Igmar Gijsberta, Fabio Hirt, Marnix Eustacia, Edshel Martha, Ilfred Piar, Haller Vanegas Garcia, Angenor Beaumont y Janrick Santiago. Suplentenan pa Real Rincon ta Lacey Pauletta, Gabriel Trinidad, Jairo Clarenda, Terence Frans, Romeo Coffie, Curtison Piar y Jason Weyman. Ekipo di Uruguay. Saludo pa Huncley Bernabela tambe den sintonia. Andrew Lepelaars. Miguel Angel Valenzuela, Alex Hurtado, Michel Inga, Guy van der Vaart, Luigi Cristian, Cesar Altamirano, Luis Ortiz, Ruel Trinidad y Bjorn Zaragoza. Suplentenan pa Uruguay ta Stephen Bott, Anthony Vasquez, Jordan Winster, Jeunette Clara, Jervin Clara y Shaisley Shailesh Seutalisingh y tambe Jervy Clara. Asina pa tene e alineacion dje dos ekiponan y tur cos ta cla pa nos por bay haña e prome 45 minuut aki den stadion di Kralendijk. Bo por yega stadion libramente. Bin disfruta dje partido aki. Kòrda bin ku bo telefòn, move ku bo telefòn tur kaminda pasobra via futbòl page òf Facebook page di Bos di Boneiru bo ta por mira e ripitishon di kada hugada, kada movishon ku lo bai tin riba tereno. Den kaseta di transmishon nos tin Siki Koucho, Siki Koucho bon bini awenochi. Aki den stadion di Kralendijk pa e prome partido pa loke ta trata e 60 aniversario di Federacion di Futbol Bonoriano. Un bon nochi, un bon nochi tambe nos oyentenan tur esnan ku ta skucha nos, esnan ku ta sigui nos riba e plataforma di Facebook. Bon nochi na Renny, Sharit. Despues basta tempu nos ta bek, futbol ta bai sigui kuminsá bek aki na Boneiru. I ta kos ku tur hende ta ta spera, tur e fanátikonan di futbol ta ta spera esaki. I e dia yega, por fin e dia yega, ta algun minüt so a keda awor aki pa nos mira bala kuminsá lora riba e tereno aki na playa. Korekto, pero promé ku nos bai mira bala lora nos ta bai ku entrevista ku nos tabata tin ku e direktor tékniko nobo nobo di ekipo di Real Rincon, wardando inisio di e promé 45 minüt. Bon, radio skuchanan di Bos di Boneiru, nos ta huntu ku e direktor tékniko di Real Rincon, kual ta Yeyo Trinidad. Nos ta bai un kombersashon kuné i asina bo sa kon e preparashonnan a tuma lugá pa e dor di ekipo di Real Rincon. Yeyo, un felis atardi, bon bini awe n'e apertura di e torneo 60 aña di FFB. Bo ta DT nobo di Real Rincon, kon e akseptashon a bai ku esei? Anny, un montari na bo tambe. Danki pa a binse ku mi tòg, pa bo skucha di mi banda. Ya, Real Rincon, mi por kuminsá bisa bo, e akseptashon tabata 100%. bon, nan a aseptá mi man abrí. Paso despues ku e otro trenador a bai, nan tabata buska trenador. Fali Mercier a yega serka mi na kas, ya mi di kuné nos tin ku sinta, nos a sinta, nos a yega asina leu. M'a disidí tuma e reto i el a kai den bandera nan i bo por mira tambe ku e muchanan ki ta nos un famia, laga mi bisa asina, nos un famia kinan. Korekto, ya, mi ta mira boso a yega stadion trempan, tur e hungadornan a yega na ora, mi ta suponé n'e oranan ku boso a bisa nan e hungadornan a yega, pero kon e preparashonnan mes a bai pa ku e torneo aki? Remy, preparashon ta kompleto, si ta. Mi bisa bo si, si bo lo bo haña chèns pa pasa serka nos na Rincon djaluna òf djarason kaminda nos tin nos sekshonnan di training, lo bo bisa, ey no, kompleto. Nos trainingnan ta riba nivel, muchanan ta yega mas ku 20 tur dia na training, ke men mi tin basta mucha pa train, ku ora ku mi tin ku sera un wega mi tin dos vèlt grandi ku pa mi hunga ku e muchanan aki. Boso a trese algun hungador tambe pa reforsá e ekipo? Ya un hungadó ku nos tin ku a bin pa reforsá e ekipo ta Alejo ku a bin di el a bini di Vitesse. Sí, Alejandro. Juist. Sí, korekto. I e tambe su promé dia ku el a yega serka nos, el a el a bisa mi el a e ta sintié na kas i nos coach style ta e di ta tremendo. Ku e kuerpo tékniko abo ta direktor tékniko pero bo ta konsi bo tin un kuerpo tékniko ku ta kompañá bo tambe ken esakinan ta? Mi kuerpo tékniko DT ta ami persona, asistènt ta Antolin Teodora, mi yo konsi komo Peñau i mi tin un analista ku ta Rulien Prem Martijn. Bon, bo último palabra, un mensahe ku bo tin pa e fanátikonan di futbòl, e fanátikonan di Real? Loke ku mi por bisa fanátikonan, yega na Boashi paso awe Real ta den un bachi nobo nobo, bin pa bo sa mira paso ta bala ta bai drai i e bala tin ku sirkulá. Danki Yeyo Trinidad. Danki na bo tambe Remy. E asina ba skucha entrevista ku nos tabata tin ku Yeyo Trinidad, direktor tékniko di ekipo di Real Rincon. Djis ki rato nos ta laga bo skucha tambe e entrevista ku nos tabata tin ku e presidente ku awe nochi ta funshoná tambe komo head coach pa ekipo di Uruguay. Mauricio Tobon. Tur kos ta kla, nos ta mira dos ekiponan kaba riba tereno, tur kos ta kla pa bo por haña e narashon, e narashon ku bo a kustumá kuné, esun ku ta sona te den bo kurason. Aki den stadion di Kralendijk, anto bo por sigui nos riba nos Facebook page i tambe YouTube, bo por haña pitaso di e Partido bal a kuminsá drei riba e yerba artifisial aki den stadion di Kralendijk. Den e tereno defendé pa ekipo di Uruguay den e teritorio riba e banda drechi. Uruguay ta purbando na sali. Un pase mas patras ta yega serka nan defensa ku ta Luigi Crestian entregando na Lepelaars ku ta dale duru sakele na banda pa evitá problema dilanti di su arko. Sake di man na fabor dje ekipo di Real Rincon ku a sali Den e prome minuutnan aki buscando e gol di bay ariba. E bala ta den territorio di Uruguay drentando Miki. Miki, e hungador Valenzuela, rechasa eynan pa Cesar. E ta saca e bala na banda. Saque di banda, saque di banda, saque di banda pa ekipo di Real Rincon. Real Rincon bistir completamente na blauw oscur. E ekipo di Uruguay ta bisti completamente na nan uniform blanco. Nan tin raya blauw den dje tambe. Blauw cla. Asina bo por mira nan riba nos pantaya di Facebook page di Bos di Boneiru. E bala ta den e parti defensivo dje ekipo di Real Rincon, riba e banda drechi nan ta haña e hungador ku ta Marnix Eustacia. Eustacia tin e bala den su poder, ta toke un poko dilanti, drentando kinan ta Fred Pillar, e no por kontrolá, kabesaso kita pa e hungador ku ta Miki. Miki tin e bala buskando Guy van der Vaart. Van der Vaart, un kruse ta bin den área gran rechaso! I nan ta bin di Nonny Beaumont pa asina kita peliger for dilanti di arko defendé pa Richison Frans. Nos tin un minuut mas 47 si yegando 50 secondo di encuentro ke Mandy bo ta tur na tempo pa bo yega stadion pa bo bin disfruta di e partido aki. Basta hende kaba den stadion ki ratu Charita duna bo un shot pa loke ta trata di e cantidad di fanaticonan cu tin den stadion ka bin presencia e prome encuentro pa loke ta trata e torneo di FFB 60 aniversario. Mickey Valenzuela e ta toca e bala. Riba e banda drechi e bala ta kai serka Cesar. Cesar ta kap lora bira buskando moda na sali den atake. Ta entrega e bala na Michel Inga. Inga buskando kinan e hungador Wewe. Wewe hinkando pia kinan ta Jamerson Santiago. Jemerick Santiago ta saka e bala na banda. Sake di banda pa ekipo di Uruguay. Bala ta bek den tereno riba e banda drechi, yegando serka Guy van de Vaart purbando na bai. E ta bai cruza, e cruza ta bin den, ta yega serka Rilof Janga ta domina trankil. Saliendo awor riba e banda drechi, e ta pidi su hungadornan pa nan habri. E ta subiendo ku trankilidat. Rilof Janga su toke dilanti buskando e hungador Alejandro. Nan ta pusha Alejandro tumbele, asina e ta kai. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Real tin sero, Uruguay tin sero. Ya nos tin tres minuut ta bai. Tres minuut di e prome tempo aki den stadion di Kralendijk. Casey Coffey ta e arbitro principal, asisti na liña pa Farson Milan y tambe Geoffrey Angela. Rilof Yanga buscando Marnix. Marnix Estacia buscando Papu Marta. Papu ta perdiendo e bala, Papu ta gana e bala bek, Papu ta purba na bai pero hincando pia kinan ta Inga ta gana e bala pa ekipo di Uruguay. Luigi ta tocando mas dilanti, e ta buscando Wewe. Trinidad su pase no ta bon, e ta cay cerca e hungador Fabio Irick di Real Rincon cu ta busca Nonny Beaumont. Beaumont riba e banda robes ta toca mas dilanti pa Irick. Irick ta purba na avansa, e ta subiendo, e ta buscando e hungador Ku ta koriendo e duru i nan. Hurtado ta drenta duru pero Irek ta yega e bala ta dal den kurpa di Irek sali na e liña final asina ta bira sake di gol na fabor dje ekipo di Uruguay. Un saludo pa tur nos friendsnan riba Facebook page di Bos di Boneiru ku ta siguiendo e partido. Saludo pa Zamir Ayubi. Un saludo pa nos griffier tambe, Stevie. Steven. Saque di gol, saque di gol, saque di gol na favor di equipo di Uruguay. Hurtado ta bai haci saque pa equipo di Uruguay. Ora cu mientras Oloshi ta sigui cana, Tic tac, tic tac, nos ta yegando cinco minuut dje prome tempo ora cu Jimerson Santiago ta perde e bala akinan. Guy van der Vaart buscando Wewe Trinidad, e cruce e pase dilanti e ta bounce, bounce, bounce sali n'e liña final pa asina e ta bira. No, e bala no a sali. Bucha tene den tereno, e ta entreg'el na Robert Frans. Mesora e ta haña aki na Marnix riba e banda drechi ku ta dale den kurpa di Bjorn Zaragoza. Sake di man na fabor dje ekipo di Real Rincon. Real Rincon ta mandando direkshon direkshon Ambuana Nikiboko kontra bientu i mientras ekipo di Uruguay ta manda ku bientu na fabor direkshon di warda di polis. Bala bek den tereno seka Robert Frans e ta lag'el pa Marnix. Marnix ta avansa riba e banda drechi den su mes teritorio e ta saka un bon e ta entreg'el na e hungador ku ta tètè hinkando pie nan ta e hungador Mickey Valenzuela. Sake di man. Bala bek den tereno serka Marta. Real tin e bala den nan poder. Marnix ta purba na bai pero e hungador Sal Salgado e hungador Salgado ta derumba Marnix. Pero e bala ta sigui drai riba e yerba artifisial aki den stadion di Kralendijk serka Rilof Yanga ku ta kambia riba e banda drechi domina riba e banda robes kinan ta Nonny Beaumont ku un pase largu dilanti buskando Irek pero drentandi nan ta Luigi di kabes e ta kabesa e bala sake na banda. Sake di man na fabor dje ekipo di Real Rincon. Ora ku nos tongando seis minuut mas diesinku sekonde. I nos tin siki koucha siki e prome seis minuut di wega. Bon, e wega ta basta te ainda basta nivelá. Don tur ekipo tin hungador, en manera nos mira hungador Real tin hungador, algun hungador nobo. Dus nos ta ban mira awor aki ku ta riba wak midi wak e te fulatera prome ku sali bin pasobra te ainda niun di dos ekiponan ekiponan no a haña niun atake pa prueba kon ta ainda den e gol ei. Saliendo Uruguay den nan propio tereno, subiendo duro, coriendo kinan ta Cesar, ta purba tene bala den tereno, bala ta lora, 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 sigui lora, keda lora, sigui lora, pero akinan e hungador ta tene bala bon den tereno pa ekipo di Real Rincon. Den nan mes teritorio, E hungador Robert Frans buscando Marnix riba e banda drechi. E parti derecho buscando Tete. Ilfred ta domina. E tin hungador Ortiz riba dje. Hincando pia kinan. Salgado ta gana e bala bon. E ta entrega Elena van der Vaart den atake drentando Robert. Un pushamento di van der Vaart. Nan ta pushe. Arbitro ta pita. Laga nos mira ke arbitro ta pita, ta pita sake di gol na favor dje ekipo di Real Rincon. Esaki ta e narashon ku ta sona te den bo kurason. Sake di gol na fabor dje ekipo di Real Rincon. E narashon ku ta sona te den bo kurason. A traves di Bos di Boneiru. E radio di ayer, e radio di awe, e radio di mañan den deporte aki na Boneiru. Un pase saká den sirkulo sentral. Alejandro ta kabesá, Miki tambe ta kabesá, dominá pa Michel Inga di Uruguay. Ta toka patras pa Luigi Crestian, entregando e bala na su portero ku ta Leipo Lars. Lepelaars ku trankilidat den área ta wèg e bala largu dilanti buskando Miki ta dominá pero kinan kita di kabes di parti di Noni saliendo Igmar entregando na e hungador Santiago dominá pa Miki Uruguay ke bala kabesaso di Noni e bala ta serka Jamerson Santiago buskando kinan e hungador Miki arbitro ta pita tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon. Un bon partido bo ta mirando si kada ekipo den parti medio kampo ta bon bataya Pa por tin e bal den control paso bal bezit pa por yega tiki tiki den e gol. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. E bal a saca pase dilanti den area. Bon pa Irek. Irek ta domina den area grandi. Ta buta e bal aki na. Pase ta mucho largo pa Marta. Bala cu Bjorn Zaragoza ta domina riba e banda robes den su territorio. Ta pushe poco dilanti buscando Valenzuela. Mickey Valenzuela entregando e bek na Zaragoza. Zaragoza mas dilanti. E ta cay cerca Robert Frans di Real Rincon. Domina pa Marta. Marta mas patras e ta haña Rilof Yanga den e parti sentral, subiendo den sirkulo sentral. Rilof Yanga e ta avansá drenta den teritorio, un pase filtrá pero kitá di parti Luigi Crestian. E ta kai bèk serka e hungador Yanga ku ta lag'el pa Robert Frans. Robert ta bira riba e banda drecha e ta haña Marnix. Marnix ta dominá, e ta kana bai meimei tereno. E ta entreg'el na Igmar Gijsbertha. Gijsbertha, mas dilanti kita akinan pa Hurtado, nan ta tumba Hurtado, tiro liber pa ekipo di Uruguay. E cosa, e temperatura cuminsa subi. E hungador Hurtado ta un hungador venezolano cu ta milita den ekipo di Uruguay. Nos tin nuebe minuut, yegando dies minuut tras e bala ta Miki. Esaki ta e peruano Mickey Valenzuela. E ta dal e bala dilanti, kita di kabes pa e hungador Robert Frans. Otro kabesaso di Noni, domina pa Michel Inga. Otro peruano entregando awor na Cesar. Cesar su toke mas dilanti pa Wewe. Wewe ta perde e bala akinan ku Noni. Noni ta entreg'el na e hungador Irek. Irek bek pa Noni. Noni ta push'é mas dilanti, ta kai bon serka e hungador Papu Marta ku no por kontrolá. Awor ta Guy, bala bon butá pa Uruguay pero kitá di parti di Rilof Yanga. E tenshon a kuminsá subi, e bala dominá pa Marnix, kitá kinan pa Bjorn sake di banda pa ekipo di Real Rincon. Bon atake ku Rilof tabata atento den e parti defensivo. Si, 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 akinan bo ta mira e hungada a kuminsá fena. Luigi ku a kòrta e hungada di Real, hinka e bala bon den buraku buskando Wewe, pero e hungada no a kristalisá den e meta ku nan tabatin eigenlijk. Pero Uruguay a kuminsá avisá si ku tiki tiki ku nan tambe t'ei. E wega ta bon balansa te na e momentonan aki ora ku e hungador Marnix Eustacia ta purba sali riba e banda drechi. Su toke dilanti buskando i Fred Piar ta dominá. E ta entreg'el e bon na Papu. Papu ta purba na bai laga Miki. E ta entreg'el awor na Santiago. Santiago ta kambia riba e banda robes koriendo Irek. Koriendo Irek. Pase ta muchu duru. Irek ta yega e bala bon. E ta tene den tereno. E ta kap bai patras bon. Einan e ta e hungador Alejandro. Alejandro Gracia ta atakando e krus. E ta bini den área. Desviá, desviá, desviá. Saque di gol pa ekipo di Uruguay. Alejandro Garcia, ex hungador di ekipo di Vitesse. Un hungador bastante hábil, no? Correcto, correcto. Saque di gol na favor di ekipo di Uruguay. Partido ta 0 pa Uruguay, 0 pa Real Rincon. Ora nos tin 11 minuut. Claro, bo por sigui nos live stream riba Facebook page di Bos di Boneiro. Y tambe riba YouTube tambe di Bos di Boneiru tambe bo por haña e live streaming aki sigui. Bo por sigui e partido entre Real Rincon y ekipo di Uruguay. Y tambe via bo ta haña audio tambe na via di e sistema di Curaçao punt FM. Tambe www.vosdiboneiru punto com tambe. Y tambe riba Basila Chel. Y naturalmente riba 94, frecuencia 94.7 di Bos di Boneiro, e radio di tur dia. Un tiro liber ku ta faboresé ekipo di Real Rincon. Den nan mes teritorio Rilof Yanga den e parti sentral, e ultimo homber, tokando awor ku Robert Frans. E ta kana drenta den teritorio di Uruguay riba e banda drechi, un pase largu dilanti kitá pa Hurtado. Drentando kinan, Garcia ta purba na gana pero Luigi ta yega promé. Bala dominá bon ku pechu pa Gui. Arbitro ta pita tiro liber na fabor dje ekipo di Uruguay. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Laatste partido awe tambe di Casey no, e refri awe ta su laatste partido ku di su karera pa loke ta e arbitrahe aki na Boneiru. Korekto, awe ta e ultimo partido ku Casey Coffey ta dirigi pa loke ta arbitro. Nos a tin un kombersashon ku Casey, el a bisa nos ku e tin otro planesnan, e ta bai sigui otro planes i ta p'esei el a yega na e desishon di retirá komo árbitro di FFB. Nos a ripará ku tin den pasado tin hopi árbitro tambe ku a retirá i nan a hasi nan comeback despues. Nos ban mira ku den futuro ku Casey lo hasi su comeback. E ta yòn ainda, dus tur kos ta posibel. Tur kos por pasa. Atakando ekipo di Real. Marta ta krusa. Kita di kabes pa di parti di Cesar. Inga ta drenta, e ta gana e bala bon. E ta kapa, e ta laga e bala pa Miki. Miki pa Bjorn Zaragoza, mei mei pia di Mestrazi atacando Bjorn, pero kita akinan pa Robert Frans, e ta entrega na Fred Priar, bala cu ta dal den man di Ortiz e ta bira handsbal na fabor dje ekipo di Real Rincon, net dilanti nos ekipo, bo ta mira riba e pantaya, bo ta mira riba e pantaya. Nos tin 14 minuut, empata na 0, Marnix Entregando e bala na Igmar Gijsberta buscando e hungador Yanga cu ta cambi'e. Riba e otro un banda ta ya hungador Noni buscando Robo Frans cu un pase largo dilanti. Bala kita di cabes. E ta cay cerca Noni. Noni e ta push'e dilanti domina pa Santiago. E ta bay cambia bala. Bon pa Fred Villar atacando ekipo di Real. Peligro! Arbitro a pita, arbitro a pita, arbitro a pita. E pitaso di Casey te ahí ta pone un tiro liber ora cu mi ta kere tabata tin un, un pia mucho alto. E arbitro a pita un pia mucho alto. Tiro liber na favor di equipo di Uruguay, pero un bon pase di e jugador Santiago buscando Tete cu ta para su so. Hugada cu por a bira basta peligroso awor ey sigui. Sigur sigur soy nan ta tin niun jugador mas e soki keeper pero lamentablemente Kees a fei free kick un cos cu a pasa anterior y e bala den su man ainda mi sa cu ta fair play laga nos mira ke ta bay haci. Hugada sa liquidando su mira un equipo di Uruguay Guy. Guy van der Vaart pa Inga. Inga ta kap lora den circulo central buscando compañé. E ta haña Luigi. Luigi ta lagele pa Cesar. Back pa Luigi. Luigi ta domina riba e banda drechi su toke mas dilanti. Saliendo Guy van der Vaart. Guy tocando. Aki nan e ta un hungador Salgado pa Inga pa Salgado. E toke dilanti pa Wewe, Wewe coriendo, Wewe coriendo pero en ta yega e bala, e bala ta sali n'e liña final e ta bira sake, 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 sake di gol na fabor dje ekipo di Real Rincon. Si bo paga tinu bon, e toke ta ei den e hungadornan di Uruguay, e toke ta ei. E laatste pase pa e delantero ta e falta ku nan falta ainda pa nan trese peliger pa ekipo di Real. Real Rincon dominando. Wilfred Priar domina. E ta kanando subiendo. E ta lag'ele pa Marta. Marta te patras pa Richison Fra. Buchi ke bala den su poder. Buchi ta kambia riba e banda robes. E ta haña Noni Beaumont. Ignor Beaumont mas dilanti pa Santiago. Entregando e pase atras. Aki nan Gui ta gana e bala pa ekipo di Uruguay. Uruguay ta den atake. Weawe, weawe, weawe. Aki tiro ta bini. Inga ta kap e tiro! No tin nada, no tin nada. E hungador Salgado hay un bon oportunidad, pero no aprovecha. Miki, Valenzuela nan ta tumbe tiro liber pa ekipo di Uruguay. 16 minuut yegando 17 minuut. Nan a kuminsá aserká, nan a kuminsá aserká hoy. Por poko nan por a kaba esnan gana un gol, bala bon i defensa ta salba. E kinan e portero Buchi, si no e por ta un hopi peligroso pa ekipo di Uruguay. E hungador Salgado na prome instante el hisa pia pa tira pero el a ka bunita bute riba su pia robes pero aynan e no por a saka un fusil pa asina sorprende Buchi. Korekto. Miki tras e bala, Miki cruza ta den area, Buchi ta sali! E atrobe pasobra kinan bo ta mira Buchi no por a logra domina e bala, e bala pasa bai, pero tin un hungador di di Uruguay no a logra yega pa conecta cu e bala djis pa hinkele den gol. E bala ta bek riba tereno serka Marnix Eustacia, meimei tereno ta ña Igmar Gijsbertha buscando Sentiago, Sentiago su pase largo dilanti mucho duro, Coriendo y nan ta Ortiz di Uruguay ta laga e bala pa Leipel Lars. E ta entreg'el e bek na Ortiz saliendo riba e banda robes e parti izquierda. E bala ta bin cay cerca e hungador Marnes. E no por controla. Aki nan ta Papu ta drenta. Ta perde bala cu Miki. Miki ta lag'el pa Salgado. Salgado ta buscando Bjorn. Bjorn su pase dilanti bon pa Wewe. Wewe ta lag'el pa Salgado di taconcito pero kita pa Marnix. Ora cu Igmar ta laga e bala pa Rilof Yanga. Mesora e ta cambi'el pa Noni riba e banda robes den nan mes territorio. Irek ta domina bek pa Noni. Noni buscando Isando Cara e ta wak e ta bay cu un pase lastra e ta haña e hungador Garcia cu ta Alejandro cu no por controla nan ta perde bala pero rechazo ta bini di Igmar. Bon pa Tete riba e banda drechi. Tete ta buta e bala abou e ta avanzando e ta bay cruza. E cruza ta bini area Alejandro ta swing den bashi. Bala rechasa. E ta kai serka Inga. Inga ku dos hungador nan ta push'é tumbe. Inga ta keda ku e bala. E tin ku laga e bala bai. E no ta laga e bala bai. Awor si e arbitro ta pita na fabor di Inga. Aki nan Real a kontestá. Real a kontestá ku un tremendo krus kinan di Tete. Pero e hungador Haller no ta esun ku por a defini e bala den ke dis mishi ku no e bai bai gol. Pero e partido ta un bon partido di ambos banda atakando otro. Diesnuebe minuut e partido ta empatá na sero. Tur dos banda haña nan oportunidat sin gaña. Mientras Real ta den atake, Garcia coriendo, rechazo Luigi, la rechaza e bala saca na banda na favor dje ekipo di Real Rincon. Sake di banda na favor dje ekipo di Real Rincon. Nos tin 19 minuut y mei riba nos oloshi. Bala ta sigui lora riba e yerba artificial aki den stadion di Kralendijk. Luigi ta rementa e bala sakele pafó di stadion. No, el a keda paden, el a keda paden. Si ta na Rincon si el a bai pafó. Esaki ta e ventaha ku stadion di Kralendijk, nos stadion nashonal tin, no? E ta hanchu, grandi, bon, ku e bala ta bai pafó fásil. Otro tiro pitazo di árbitro Casey Coffey, tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Mientras e oloshi ta sigui kana tik tak, tik tak, tik tak, yegando 20 minuut. Basta fanátiko, la nos mira e fana stadion ta basta yen, hopi yen. Loke ku Federashon di Futbòl Boneriano mester ta kontentu. Esei ta e diferensia. E diferensia entre dos stadionnan ta ku na Rincon tin scorebord. Aki no tin scorebord pa bo mira e kantidat di minuut, pero e bala ta sigui drei. Atakando ekipo di Real, nan ta derumba e hungador Marnix. Y Karchi ta bai kai pa e hungador Bjorn Zaragoza. Karchi ta kai na di 20 minuut pa e hungador Bjorn Zaragoza. Korekto, aki nan e ta strobando. Ya, bo por bisa ku e hungador no ta tin e, no no ta tin e, no ta tin e e e ventaha mas, pero el a tumba el di kibou enton ta bira karchi no. Karchi pa Bjorn Zaragoza. Karchi pa Bjorn Zaragoza. E prome karchi di e partido. AB 27 stand by paso karchinan a kuminsá kai. Bjorn Zaragoza ta solisitá transporte. Ora ke laña su prome karchi el tras e bala nos tin Irek e number 27 pa abo ku ta sigui nos riba Facebook page di Bos di Boneiro. Fabio Irek. Fabio Irek tras di e bala. Barrera di 1, 2, 3, 4 homber formá pa Uruguay. E portero Leiper Lars ta stashoná firmemente bou di e tres latanan. Wardando e pitazo di Casey, pitazo ta ei, Fabio ta bini, Fabio ta laga e bala pa Rilov, un tiro violento ta pasa riba e palu drumi, e lata horizontal. Y sigui te den profundidad, asina bira saque di gol na favor di equipo di Uruguay. Kinan ta un bon chance pa equipo di Real Rincon cu un free kick, un tiro liber. Fabio ta haci un bon kick no di laga e bala pa Rilov pa sorprende e keeper, pero e bala ta pasa riba e lata, riba e lata sali na linea patras, sali saque di gol pa equipo di Uruguay. Sake di gol, sake di gol, sake di gol pa ekipo di Uruguay. E kos ta mesun kos. Lamunchi, lamunchi. Sero pa Uruguay, sero pa e ekipo di Real Rincon. Bastante fanátiko di futbòl awe den stadion. Hendenan ki tabata hambrá pa mira futbòl. Awor mi no sa ku ta na playa nan ta kere mira wega si òf no. Òf ta pasó FFB hasi 60 aña. Un saludo pa presidente di FFB, Luti Balentin, hasiendo tremendo trabou. Poko dia ta bravo na radio. E bala saca, ta cerca el Fred Pillar, ta domina den terreno di Uruguay. Su toque ta cai cerca Santiago, ta avanzando. Su toque bem bem, bom filtra pa Irek, den área grande. E cruce, e portero ta drumi. E rechazo ta bini. E rechazo. Saque di banda pa equipo di Real Rincon. Bo ta escuchando e narracion cu bo a custuma cune. Esun cu ta zona ta den bo curason. Aki tin awa pa laba un di serbete pa seca ora cu e hungador Santiago no ta derumbe. Tiro liber na fabor di equipo di Real Rincon. Laga nos sa con bo ta hañando. Kon bo ta mira e imágennan riba nos Facebook page di Bos di Boneiru i tambe kon bo ta haña e narashon. Kòrda share nos Facebook page pa rònt mundu mira ku na Boneiru tambe tin futbòl meimei di Covid 19. Tras dje bala, e Noni ta krusa e bala den área, e portero ta sali, Garcia ta dominá, Garcia ta purba na bai, e tin hungador Bjorn, bala ta sali na liña final, e ta bira sake di gol pa ekipo di Uruguay ora ku nos ta mira Hurtado ta na suelo, Hurtado. Hurtado ta keda lekshoná. El a sali, el a tin un choke kinan ku su mes portero, anto el a keda bou drumí. Sí, ki bo sa ki mi ta ripará? Tantu, tantu kos ku nos a tende na radio e último dia ku hungadónan a bai, ken a bai, ta tin henter un tim a bai un otro un tim. Pero awor mi mira Uruguay wak un bank ei. Sí, sí. Tin hopi hende riba bank ei. Ke mente mi ta kere hopi Boneiru tin jugadornan hungadó. a bai pasobra nan lo ta mira nan chènsnan chikitu den Uruguay. Un saludo pa Ryan Marta. Saludo pa Ryan Marta. Luigi Crecian ta tras e bala pa ekipo di Uruguay. E ta rechasá e bala dilanti. E ta bounce bin kai serka hungador Marnix. E ta dominá. E ta entreg'é na Robert. Saliendo un bia mas ekipo di Real Rincon riba e banda drechi ku Wilfred Briar. Bek pa Robert. E ta dominá. E ta kita Mickey for di su kurpa. Su pase ta largu dilanti buskando Wilfred pero koriendo Hurtado ta kabesá e bala buta na banda. Sake na banda. Sake di banda pa ekipo di. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon menasando ketu bai. Menasando ora nos tin 25 minuut e partido ta empatá na sero. Marta su toke patras ta pa Robert Frans buscando Marnix. E ta dominá. Marnix peligroso ta avansá. Su toke bon pa Ilfred Riveriña. E tin ku krusa. E ta bai krusa. E kruse ta bini e portero ta sali! Ai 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 ai! Drentando Irek. Irek no ta yega e bala y e portero no tabata sigur di su mes awor Isiki. No, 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 no. Of bo sa nunca e bou na Renny kiko pongo rol si te luz. Dus, pero e no a logra conecta e bala pero un Real tampoco, so Buchi tambe ta tin e situacion awor kinan. No por a yega e bala anto un cu ta yega tras di su loma no por a conecta e bala pa inkele den gol. Ya, bo ta kere cu ta e luz ta haci efecto ey? Ya. No, pasobra nan a busca hopi luz, luz di led. Esey. No, meneer, nan pega e luz di led nan liye pa nos, pa asina no blende e hungadornan. Asi liye ke luznan di led pa no blende e hungadornan. E bala rechasá dilanti. E ta kai den sirkulo sentral di kabes Salgado. E bala ta bounce yega serka Rilof Yanga. Rilof su toke ta pa Robert. Robert mesora e triangel ta kai serka Marnix ku ta bai te patras pa su portero Buchi pa asina trese trankilidat i kuminsá di nobo. Esaki ta futbòl, ora bo ta toka kuminsá di nobo. Awor ta Noni ta sali riba e banda robes pa Real Rincon su toke mas dilanti pa Sentiago subiendo. Sentiago ta toka ku Irek. Un dos pa Sentiago. Sentiago ta kore pasa e bala forbei. Luigi ta hinka pia pa usha e bala na banda. Sake di man. Sake di man pa ekipo di Real Rincon. Sí, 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 sí. Amos un kos ku el a kore bai gol sin e bala. Bo bai laga e bala, el a bai laga e bala, anto einan e defensa ta un chèns pa rechasá esaki, pa trese un trankilidat, pero Real den atake ke atrobe. Wilfred ku un tiru riba e lata horizontal, nada un pasa. No pasó nada. Sake di gol pa Uruguay. Sero pa Uruguay, sero pa Real Rincon aki den stadion di Kralendijk. Nos ta yegando mas o menos casi 28 minuut di e prome tempo. Bo ta disfrutando di tremendo futbol a traves di nos Facebook page di Bos di Boneiro. Tambe riba YouTube tambe. Ahora cerca nos bo ta haña ripiticion di cada hugada si ta desea. Anto vooral e tironan riba gol. E free kick awor di Real Rincon mes bo por a disfruta di e Nos, ripiticion. nos tin VAR tambe, VAR. Ah, esei ta di FFB. VAR ta FFB. E bala ta cerca Ilfred Piar ta perde bala saliendo Inga. Michel Inga ta kap, e ta perde bala ku Igmar. Un arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Uruguay. No tin ki dudoso, no tin ki dudoso. No ta, el a no ta tene masha den posicion dje bala, pero e hecho ku el a ku Igmar a mishi kuné, e ta frik'é. Okay, Anto no ta ta boluntad tampoko, pero ya, e toke ta tei, e e kontakto ta tei. Esei ta bèrdat. Bo mesa, e árbitro ta mas serka dje hugada, e ta mira loke nos no ta mira, nos ta mira loke árbitro no ta mira, pero desishon di árbitro ta konta. Atakando Real, koriendo wèwè, koriendo wèwè, e ta yega e bala, e ta tene bon den tereno, e ta kap, e tin ku laga e bala bai. Aki ta haña Guy van der Vaart, Guy ta krusa den área, drentando di kabes Bjorn Zaragoza. Tiro di skina pa ekipo di Uruguay, e promé tiro di skina pa ekipo di Uruguay. 29 minuut. Tiro di esquina pa equipo di Uruguay. Cero pa Uruguay, cero pa equipo di Real Rincón. Bo ta sigui nos a traves di Bos di Boneiru 94.7. E narracion. Esun cu ta sona ta den bo corazon. E cruza ta bin den area. Kita di cabes. E ta bin cay cerca Miki. E tiro di Miki. E ta dale den curpa di hungador Rirek. Bala cu ta cay cerca hungador Inga. Perdiendo e bala kinan. Garcia ta purba na bay. E no tin control. E ta hay un tiro liber na su favor. Tiro liber. E equipo di Real Rincon. Den nan mes territorio. Robert Frans. Mesora pa Marnix riba e banda drechi. Su toke mas dilanti. E ta yega te cerca Ortiz di Uruguay cu no por controla. Saliendo Papu Marta. Atacando Real. Atacando Real. Pero rechasa di parti di Hurtado. Domina pa Wewe. Awor ta Uruguay. Tin e bala den nan poder. E ta entreg'el na Salgado. Mas dilanti. E cas, e cas ta bon traha. E cas, e cas ta bon traha. Guy van der Waal ta basha fundeshi. Den tereno defende pa ekipo di Real Rincon. Offside. Arbitro Casey Coffey. Su man ta na laira, laga nos mira, e ta manera e ta bai papia ku hungador. E ta yamando hungador, e hungador ta bai haña karchi. E hungador Salgado ta bai haña karchi. Jugador Salgado di Uruguay ta haña karchi di dos karchi y el a kai. AB 27 stand by. Stand by. E bala ta cerca Igmar, entregando na Elifred, Papo, entregando na Marley, e cruce ta bini di Marley den area, drentando Real, rechazo ta bini de defensa, corriendo Hurtado, e bala ta bon sali na linea final. Nan ta bisa saque di gol na favor di equipo di Uruguay. Y si que si bo mira wak e terreno, hopi tempo nos no mira un terreno di di stadion di Kralendijk, un terreno berde asina aki. Si, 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 si. Cu tur razon Renny. E prome antes e terreno ki ta mustra hopi color hopi scuro. Awor ki nos ta mira e berde ta ta resalta hopi. Atacando Uruguay den area, corriendo Bjorn Zaragoza, e bala ta sali na linea final. Vamos aki ref de fluit. Ke arbitro a pita pa sake di gol na favor di ekipo di Real Rincon. Pero no, pero Renny, aki net e ta ta un corner. E ta ta un corner si. El a bai, si, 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 Ok, correcto. ok. Paso, el, el a bai pasa e bala, bala dal en defensa, bai. Bai, E bala ta un corner. Contento, no? Sin VAR, nan a logra saké toch. Nan a sali perdié toch. Tiro liber, no, tiro di esquina pa equipo di Uruguay, bala cruzada den area, largo, e ta bounce, e ta bounce sali na e otro un banda, birando saque di gol awor sí pa equipo di Real Rincon. Nos tin bastante público. Awe nochi si tin hopi públiko. FFB un pokea. Hende nan a bin selebrá ku ora duna hende nan goi bebe. Bolo. Hende nan a bin selebrá. Mi mira bolo, mi mira nada. Mi kere FFB por a traha un laga traha un bolo masha grandi mes. Bos kon? Saque di golpe equipo di Real Rincón. Bala ta cerca Rilof Yanga. Rilof ta avanza. Pase cambia riba e banda drechi buscando Ilfred di cabez. Hincando e bala den buraco pa Marta. Corriendo Hurtado ta saca e bala. Domina akinan pa Luis Ortiz ki tapa Marta. Saque di banda pa equipo di Uruguay. Saque di banda pa equipo di Uruguay. Jugador Luis Ortiz. E veterano Ortiz, otro peruano. Ora nos mira den equipo di Uruguay, nos ta conta por lo menos un, dos, tres, manera un cuatro peruano nei. Awor si nos ban conta cuanto latino tin den Uruguay, mi ta kere tin mas tanto cu e equipo di ariba Peru. Miki Valenzuela ta tras e bala. E cruce di Miki ta den man dje portero Luigi. No, no. Buch. 33 minuut, 33 edad de edad de ambo. Nos tin riba nos oloshi. 33 minuut de prome tempo. Salgado ta bai cruza, ta cruza, ta cruza den area. Drentando Rilov. Marta ta rechasa. Tiro di Miki! No, no. No pasó nada. Un saludo pa Gidianelis di vacacion for di Hulanda. Aki rato nos ta tira un shot riba Gidianelis y tambe Signaire. Nan ta disfrutando di futbol na Boneiru. Saque di gol na momento nan pa equipo di Real Rincón. Uruguay tin cero, Real Rincón tambe tin cero. E stadion, manera bo rati nos a bisaba, yerba. E yerba ta luci hopi bunita pasobra bo sa ta kiami mucha homber ke Mister Sweeper. Tin un Mister Sweeper ta pasa sweep, bari, limpia tur kos. Laga keda nechi nechi, limpi limpi Mister Sweeper, Jerry Franson. Saludo pa Jerry Franson huntu ku Topo Gijo. Dos hombernan aki ta Mister Sweeper nan ta. Nan ta sweep tur kos. E bala ta serka e hungador Mickey. E ta pusha e poko dilanti. Domina pa Marnix. Marnix ta entreg'el na e hungador Bjorn ta pasa kita, pero Robert ta gana e bala. Bjorn ta bringa ku Robert. Nan dos ta bringa, dos hungador riba e hungador Robert. E bala kita akinan pa e hungador Salgado tin e bala buskando Gui Gui Gui, pero kita pa Rilof Yanga. Rilof ta lope dilanti pa Ilfredi, takoncito buskando Alejandro, drentando Hurtado. Bala ku ta bons bai kai serka e hungador Bjorn, e ta tene den tereno, kita akinan pa Igmar Gijsberta. Atakando ekipo di Real, e toke dilanti muchu largu, Luigi ta rechasa. Sake di banda. Luigi ta stop Sake di zeker awe. banda. Luigi ta stop zeker, Un e ta un saludo tambe veterano. pa nos hendenan di Sapatu BV. Sapatu BV ku tambe ta hasi e transmishon aki posibel. Marnix ta bai saka e bala. Bala saka, cabezazo di Bjorn, sake di banda. Saludo tambe pa Multiposto Shiba. Karel Domacassé, otro sake di banda. 36 minuut nos tin, empatá na zero aki den stadion di Kralendijk. Bo ta skuchando e narashon ku ta sona te den bo kurason. Sin duda. Sin duda. E bala ta seka Rilof Yanga. Den e parti defensivo dje ekipo di Real Rincon den nan teritorio. E bala filtra bon pa Santiago. Santiago ta purba bela ka dos un o do pero e ta perde e bala kinan ku Miki. Miki ta entreg'el na Wewe. Wewe ta kabi meimei tereno ta haña Salgado. Salgado ta buskando Gui. Bandera bai laira. Otro bia mas. Awor rate Gui a traha fundeshi awor el a lanta bloki mes. El a lanta bloki mes den e parti defensivo. E ta sigui ta kla ke kas. Rilof Yanga pa Robert. Su pase dilanti. E ta bai kai serka mata con pecho di Ilfred Piar. Tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon. E territorio riba e banda drechi den territorio defende pa Uruguay. E bala ataka mesora Rilof ta domina meimei tereno entregando na hungador Santiago. Su pase ta mucho duro kita pa Uruguay. Salgado tin e bala e tin ku laga e bala bai bon pa Wewe. Koriendo Wewe atakando Real drentando no ta Uruguay ta ataka Uruguay ta ataka Wewe den area grandi. Segun mi wewe wewe gasolina kaba ku nene den área grandi. Esei mi ta kere pasa paso ta nada otro por a pasa nan. El a perde un bon chèns si nan, el a perde un bon chèns kaminda ku bo ta tin mas hungadó, un kruse a lo ménos, no si bo no por a tira un kruse pa bo otro kompañeronan por a dicen ke bala den gol pa bo. Pero bon chèns tira kinan afó, bon kontragolpe di Uruguay. Bala ta serka Ortiz, den parti sentral di Uruguay ta remente den laira. E ta kai serka Igmar di kabes, buskando Rilof awor den atake. Rilof ta den atake, e ta riba e banda drechi. E ta purba na bai laga Ortiz, e ta logra tambe. Cruz e ta bini bon den area! Luigi Crecian ta rechasá ora ku e hungador Alejandro tabata ta den posishon adelantá. Otro kas traha den posishon adelantá. El a kuminsá basha su fundeshi. El a kuminsá basha su fundeshi. Ya nos hungando 39 minuut dje prome tempo. Guy van der Vark a traha su kas. Awor ki ta Alejandro tambe ta trahando su kas. Offside e bala ta. Ortiz ta domina. E ta kana drenta. E tin ku laga e bala bai pa Miki. Tremendo hungador Miki. Ta entreg'el na Inga. Otro hungador bon. Su pase dilanti buskando Guy. Guy ta tene den tereno. Si, korekto. Atakando Uruguay. Guy, Guy, Guy van der Vaart. Guy van der Vaart. Su pase no a muchu bon pero el a kai tòg serka e hungadornan di Uruguay. Ora ku aki nan si Igmar ta trese salvashon pa ekipo di Real Rincon. Un pase ka yega te serka Cesar, e ta entreg'el na Miki, bek pa Cesar, Cesar di sacar a wak, Cesar ta kap, Cesar tin ku laga e bala bai, ta laga e bala bai buskando e pase tamboco largu pa Salgado, sake di gol na fabor di ekipo di Real Rincon, ora ku nos ta yegando, yegando, yegando 40 minuut riba nos oloshi, sero pa Uruguay, sero pa Real, sigui nos riba nos Facebook page di Bos di Boneiro 94.7 FM Stereo Stereo. E radio di ayer, e radio di awe, e radio di mañan tambe den futbol. Biendo bek lo bo bisa hoy Renny, Uruguay ta un dje team ku a perde hopi hungadó pero nan tin hungadó, nan ta tokando e bala, nan ta hungando futbol normal i kreando asta peliger riba ekipo di Real Rincon. Korekto, esei ta bèrdat, sigur sigur. Bo no ta mira, bo no ta sinti ku Uruguay ta un ekipo ku a pèrdè dje tantu hungador manera ku tabata ta kore den medianan. Bo ta mira un ekipo ku ta dunando bataya, anto kreando oportunidatnan tambe pa yega na gol. Esei ta sigur e parti di Uruguay. E parti Real, semper nos a mira Real e ta dominá gran parti di e wega si, ku nan tokenan, yegando na golnan tambe, pero atakando Real Rincon i Fred Piar ta den área, e ta krusa, drentando Irek. Bala ta bons, bons, bons sali na banda. El a bira tiro di skina, parse el a racha na kalke un dje hungadornan di Uruguay na ultimo momento. Tiro di skina na fabor dje ekipo di Real Rincon, sero pa Real, sero pa Uruguay. 41 minuut riba nos oloshi. Stadion ta bala bala manera Water Emerenciana sa bisa cruce, cabezazo di Igmar. Domina, pitazo, tin hungador a keda lecciona. Nan ta pidi asistencia rapido Hurtado p'e atrobe. hungador Hurtado cu ta lecciona riba tereno. E ta ya e cu Igmar ta leon Igmar tambe ta barando asistencia aki. E ta na suela. 0-0. 0-0 e partido. Tremendo partido, tremendo publico yenando stadion ta keda yenando ketu bai pa mira espectaculo despues hopi dia no despues caso di corona tur hende na cas nan ke sali nan ke mira futbol. Esei ta esei ta berdad ato awor aki la mi bisa bo tambe siki caucho mi ta bisele mi ta mira la wak e nenan di FFB bo mira nos ta den juli futbol Un futbol organisa den luna di juli ta hopi aña pasa nos a mira esaki. Anto meimei di un vakansi grandi. Mi ta kere ta un kos bon pa FFB pensa riba dje ku vakansi ta un bon momento. Ah, ke me ora ora no tin corona, no por tin futbol den juli pasobra tur hende ta bai ku vakashon. Pero awor ke tur hende ku vakashon si, na kas. Oye Farid. Ke me a di si nos futbol bira desaroyá, bira interesante, en bes di bai ku vakansi afó, hendenan ta bin Boneiru bin wak futbol. Un saludo pa Alipio Gulo. Ma kere Alipio lo pasa buska Ibi bin kuné. Un saludo pa Ibi Serrao tambe den sintonia. Alipio ta kana ku su tele, telefon, e ta kana ku su televishon na man. Alipio Gulo. Ta bai hugada di hugada di fair play na e momentonan aki. Hugada di fair play. E dos hungadornan ya nan ta riba pia, si, nan ta kanti liña wardando señal di arbitro pa drenta bek riba tereno. E bala ta den teritorio di Uruguay koriendo Irek buskando pa tene bala den tereno. Luigi tambe ta kore. Irek ta yega prome ta dale den kurpa di Luigi e ta sali na banda sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. E dos hungadornan ku tabata leshona ta bek riba tereno. Hurtado y tambe Igmar. Igmar ta domina e bala. Mei mei tereno e ta haña Robert. Robert ta bira bai, e ta kap bunita. Hisando kara e ta wak. E ta haña Marnix. Su pase kòrtiku kita akinan pas e hungador Salgado. E ta kap den sirkulo sentral buskando e hungador Inga. Inga ta bolbe kap, e ta buskando kompañé, pero Santiago ta pasa kita e bala for di dje limpi limpi, saliendo Rea Rincon ku Papu Marta. E pase bon buta pa Irek di pecho den area grandi, oportunidat, e tiro Luigi, oh Luigi Cresian un bia mas. Luigi kinan bo ta dicidi un veterano, e tey, e ta corta, e ta rechasa, e ta pone un stofzuiger patras pa ekipo di Uruguay. E ta yega bon, corta hopi hungada y ban spera ke por sigui mantene esaki Sigur. full e wega. Segun mi Luigi lo mester a pasa banda di mester sweeper na e pasobra ta tur kos Luigi ta sweep patras. Tur hugada Luigi ta sweep. Stof e ta stofzuiger. Mi ta kere Jerry Frans aki pa buska Luigi bin traha serka dje pasobra Luigi ta stof e ta stofzuiger tur kos den defensa pa ekipo di Uruguay. E bala ta den teritorio. Santiago ta krusa e bala. E kabesaso! Tiro di skina. Un rebote ki nan di defensanan, e bala ta dal ei riba e autogol, pero e ta sali na part na linea final bira otro tiro di skina di otro banda pa ekipo di Real ku Fabio ta enkarga di esaki. Saludo pa Eric Soliano tambe den sintonia, ta riba Facebook e ta siguiendo e partido. Bos di Boneiru markando historia un bia mas. E bala krusa! Oportunidat di tiro! Bjorn ta rechasá. Saliendo Wewe. Igmar ta purba na dominá. Wewe ta riba dje. Wewe ta tené. Un man ta sali. Tiro liber. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Si, si, si mi, si mi por bisa algo riba e hugada aki, m'a mira Wewe saka su man Tene Igmar prome. Sí. Anto despues Igmar a saka e man. Pero e kos aki di Wewe, Wewe a saka e banda ku e refi no ta. E refi no ta mira e fásil, anto ora Igmar a saka su man pa defendé e bala ta su man ta dal Wewe i ya den kara dje refi e ta frikek no. Frikek i tiro liber. Ma nos bisa semper e refi ta mas serka e ta mira tur e insidentenan. E bala ta bek riba tereno, riba e yerba artifisial. E yerba ka wòrdu di sweep pa Mister Sweeper. E bala ta bèk serka e hungador Hurtado. Su toke patras pa Lepolars. E portero ta rechasá e bala. Riba e banda drecha ta bounce sali na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Nos a yega 45 minüt. Nos a yega 45 minüt riba nos oloshi. Ya nos tin un minüt di deskuento ta bai aki. Tur kos ta den man di Casey Coffey. Empatá na sero e partido. E bala ta serka Miki Valenzuela. Miki ta kap den su teritorio. Su toke ta pa Inga. Inga, Michel Inga avansando den teritorio di ekipo di Real Rincon. E ta lag'el pa Cesar. Cesar su toke ta buskando Wever. Rechaso ta bin di parti di e defensa di ekipo di Real Rincon. Sake, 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 sake di banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Sero pa Uruguay. Sero pa Real Rincon. Bo ta skuchando Bos di Boneiru 94.7. E narashon, e narashon, esun ku ta tembla bo kurason. Renny, si e kaso e wega keda sero sero te na final, kiko te pasa? Laga nos informá nos oyentenan. Aki rato nos ta wak nos biba un kombersashon ku presidente pa nos wak ora ku e wega keda empatá, kiko probablemente lo bai sosodé. Final, final dje promé 45 minüt i mi ta laga e enkargo na abo pa bo puntra nos presidente di FFB kiko lo pasa si e wega keda empatá. Bon, nos ta ban buska nos presidente. Nos Felis anochi. Nos tin un pregunta no pa cual nos ke pa si e oyentenan ku ta sa, si e wega keda sero sero kiko lo bay pasa? Bon, nos nos ta hunga segun e reglanan di kampeonato di FFV, ke men por tin hunga diesinko minuut, kaba ta tira penalti. Ta ba. Ok, esei ta konta pa tur e weganan tambe ku ta bini bini. Tur e weganan. Ok, danki. Esei tabata e palabranan di konfirmashon di nos presidente di FFB. Ok, nos ta bai studio pa nos bai pa nos kasnan komersial pasobra ta nan ta hasi e transmishon ki posibel i djis aki rato nos ta hika di dos parti dje partido entre ekipo di Real Rincon i ekipo di Uruguay, partido ku ta empatá na sero. Studio. Hey Sharik, bo sa kua patu sa landa? Sapatu no! Haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre! Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefòn tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan! Asuntu di awa, mira ki a pasa pa olvido. Di kuenti nan trese awa, bestianan ta ku set ku kone. No, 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 no! Awor aki ta mi sapatu bay fei. Hahay! Kampion! E pato aki si sa landa. Bo mester ora ta trata di dechament di tire ruman ta na Quick Fix Tire Shop bo mester ta. Nan ta decha tire loader, tire bobcat, tire di excavator, nan ta decha tambe tire crewa. Tur esaki nan ta drecha na Quick Fix Tire Repair Shop. Ku nan telefòn shete ocho shete, sero kuater, 32. No tin kuenta di bai bin bèk taira baka e kos ei. No, no, no. Nan ta decha taira ku garantia, kompa. Pasa na Quick Fix Tire Repair Shop. Bala, bala! Homber, mi tin gana di kome algu diferente, hom. Algu diferente? Ke bo ke kome anto? Bon tende di Malas Catering. Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña, no? Esta dushi kuminda Surnam, kompadre. Anto ku bo gusta pika ta. Gol! Bo sa no ku nan ta ofresé bo bami, nasi, moksi moksi, roti, masha dushi me. Hesus e kompadre, mi boka ta kore awa aki kaba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Esta dushi, pika pa drenta, pika pa. Rock Cargo Services na Kaya Industria. Bo mester sa, ora bo tin manda buska kos for exterior, laga Rock Cargo Services transporta Tur loke bo manda buska pa Boneiru, kompadre. Mira aki, nan ta risibí kònteiner tur siman for di Merka, for di Amkar i tambe for di Oropa. Road Cargo ta na bo servisio ekselente i nan por transportá tur loke bo bin kuné tambe te dilanti porta di bo goshi, te dilanti porta di bo kas. Kiko mas bo ke ambo? Road Cargo Services ku nan telefòn shete unu shete, seis sinku sero dos. Pa ya me voy! He e, hestun wolo e grill ta bin pa bou no he e e ne mester a gana premio mayor amo wolo masha dushi ne di kari ta bin pa bou wara mi puntra nan hey palu wat kiko ta kiko amo ta kiko a pasa amo mira ki holo ta mata nos pa bou aki amo bon tende di abc nos amigo Nelson Apolinario no mi ntende di dje homber e homber aki no ta bende karni di kalidat ruman nan ta keda na kaya Aton number shete. Kaya Industria pariba, ku nan telefòn shete ocho seis, dieseis sinkuenta i un. Tende ken ta ofresé bo aki, Corazon de Guadril, Strip Loin, Pork Chop, Rib Eye i tambe Wings Chicken Legs. Tur esakinan ta seka dje mi ta kumpra karni awor no. Ku hasi wega kompadre. Wan bo karni ta lo masha dushi mi kompadre. Bini aki bam pa no bai, bam pa no bai. ABC di nos amigu Nelson Apolinario. Hum, bo toca mi, mi ta baña, bo tocó ta caro, compadre. Pero, compadre, bo no tene di Kadushi Mini Market? Unda esey ta keda, yo? Esey ta caminda Chabou, no, compadre. Eynan bo ta haña Kadushi Mini Market, hermano. Anto no papia mes nan rekinan, compadre. Nan rekinan ta bala, bala. Tur cos bo ta haña. Anto loke bo no mira, puntra p'e, pasobra nan ta bon surtí, pa prijs bon, comestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan number telefòn shete unu shete diesinku ochenta i sinku. Ei nan mi ta bai, pa ya me boi! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta rekomendá bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos konosé den boka di pueblo, Orbus. E ta kore Nikiboko, Tera Kòrá, Antriol, Senkuria, den Stachi Trai Montaña i tambe na Rincon. Autobus 27. No lubidá su number telefòn, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental pa kualke selebrashon, grandi òf chikitu, Flamingo Party Rental nan tin stul, mesa, pan i mesa, tent, shaving dish, tayó, bestek, grill, kiko bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin e pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera santa comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. Y no lubida cu e servicio ta di ocho or y meinta pa diesdos or y di dos pa seis. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se kontena ki tole malo ambo. Mira kinan ki ya kasa kinan ta bisa ki sorti ta biba kinan. Bon tene di Mister Sweeper, Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai, Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi, container grandi of container chikito ya ñaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servicio. Mira ki di bari kaya, mira ki di bario pa bario ta pasa bari tur e kayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia kura. Nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mes e servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamento i tapei tambe, kompadre. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn 795 33. Nan ta keda kaya Macario Santiago number sinku. Yama nan un bes pasobra e container aki sibi bo ke oló aki. Mister Sweeper! Nan a yega kaba! Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. E Terras, situá riba Kaya Nikiboko Zuid, ku su happy hour tur djabièrnè di seis or pa ocho or. Bo ta keda invitá pa pasa i disfrutá di e ambiente amabel na E Terras. Number di kontakto ta 717 41 41. Mambo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream aw. Ice cream di ki sabor bo ke come anto compadre? Mas bo pensa sabornan bon ta lovers ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Con sta si core pa yega to? Drenta Kaya Simon Bolivar bai pariba. Kasi na final bo ta e Lovers Ice Cream compadre. Masha masha dushi mes. Bo mesa abo ke shon ta pleita bo san ke drecha Lovers abo ta make love trankilo suavecito. Sofia's Gourmet, situá na Lourdes Shopping Center den sentro di siudat, tin diferente plato pa ofresé bo, manera e steak, chicken wings, ribs, baka ku aros blanku òf aros moro, Sopi galiña, piská, pasta alfredo, shrimps i hopi mas. Pasa serka nan na Sofia's Gourmet. Pa bo pedido bo por yama 785 7587. Sofia's Gourmet. Ambo ke koi covid 19 ki ambo cruz ta bou amo cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un sak bo sali dos tres saku Abo ta kua awo? Ta Wing Chun Supermarket no, na Kaya Tintorero no, unu no. Mira aki, nan ta bende tur tipo di comestibel, ruman. Bo mester skei di djente, bo mester pasta di djente, bo tin mester tambe di kiko mas, kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu, bo mester tambe, bo mester pampers, ku tur eseinan? Ta Wing Chun Supermarket, Wing Chun Supermarket, ku nan telefon 717 7178. Wing Chun Supermarket, ruman, ban pa nos bai. Sicilia Motors, Dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Bo a chèk e Nissan Versa 2020 kaba? Anto ata pa bo gosa e SUV mas nobo riba merkado, Kia Seltos 2021. Tambe nan tin Nissan X-Trail, Nissan Qashqai i e famoso pikòp Nissan Frontier, Kia Picanto, Kia Rio i Kia Sportage. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05. Hòmber, mi tin gana di kome algu diferente, amo. Algu diferente ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering. Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no. Esta dushi kuminda Surinam kompadre. Anto ku bo gusta pika ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrese bo bami, nasi, moksi moksi, roti. Masha dushi me. Hesus sea kompadre mi boka ta kore awa aki kaba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering. Number di telefon, 782 1586. Esta dushi. Pika pa drenta, pika pa. Gardes ta ofresé mosaiko italiano i spañó di kalidat haltu. Mosaiko italiano speshal pa stupi ku no ta slip. Ademas riba henter e surtido tin deskuento. Diferente sheet di mozaïek pa dekorashon den baño i kushina. Diferente koló di reyeno pa yena nachi ku ta match ku e koló di mosaiko. Laga ekspertonan di mosaiko di Gardes yuda bo ku bo eskoho. Dilanti Kristu Bon Wardadó tin un bòrchi ku ta guia bo na Gardes, e palasio di mosaiko. Gardes ta abri di djamars pa djasabra, den siman di ochor pa diedusor i dosor pa seisor. Djasabra di mitar di ocho nònstòp te mitar di sinku. Pa mas informashon por yama shete djeshete, ocho shete sero shete. Gardes, your tile expert. Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Ora ta trata di drechamento di tire, ta na Car Care Service mester ta di nos amigo Frey Ford. Bo tire ta molestia bo, bo tire ta bloke da ba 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 ba. No! Stop ku e bamento di tire i bese ka Frey. Frey ta deche mesora pa bo nechi nechi. Ata, ata pa lua ta pasa ei, lik lik, ku su tire decha na Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Riba Kaya Corona tambe, klaro ku si! Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. E e mira hende den stadion ki amo stadion ta bala bala compadre esta nechi e bala ta kore riba casalon e bala toka bunita pasa patras Buscando un hungador di ekipo veterano, bunita, nan ta toke padilanti, esta nechi, bala ta core, mira kita asina kita hunga bala. Jozef Ridderstaat ta bisa bo, hunga bala nechi, fair play. T'esey ta e mensahe cla y raspa. Bo sa caba di Optica Class? Expertonan cu aña di experiencia y tecnologia moderno ta duna bo servicio optimal y ta controla bo wowonan pa recomenda bo e miho bril di solo na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di color na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta abri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informacion yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Ma yega, ma yega, oh Elua ma yega, ey! Pa Lua ta kiko falta yo, ta number pa gana, ta como ta contento asina? Mira aki, maña dos negoshi, dos supermercado cu mi ta cumpra cu barato, compadre. Yacin cu Suyan Supermarket. Estoy haci wega. Mira aki, Yacin Supermarket, Suyan Supermarket, baratisimo, compadre. Tanto na Playa como na Rincon. Kico bo ta warda ban pa bo mira con barata nan ta? Cu nan telefon shete uno shete diescinco cuarenta y seis. Aya me voy, ma yega, ma yega, oh Belua ma yega. Ii! Ora bo tin mester un bon kompania, un kompania pa instalá bo kas, bo negoshi òf bo apartament, anto nos ta papia di Electropro BV. Mira ken aki ta pasa tur tipo di koriente, dos binti, tres ochenta, shen binti shete vòlt, kompleto e aki ta kompadre. Ora trata di instalashon, kos bon, ku no ta tasi kòsfluit ni nada di konekta, Electropro BV bo mester ta no. Mira aki shete unu shete, nobenta i un seis dos, nan numero di telefòn, nan ta keda na kaya Krabe 28. Electro Pro BV, pega e luz pa nos baila. Tung Fong Store, ora ta trata di kosnan personal ku bo tin mester pa bo mes, anto mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Tur kos bo ta haña bo. Bo ke laga bo frei, bo kasá algu nechi, Tung Fong Store. Bo ke laga papai algu bunita, Tung Fong Store. Tung Fong Store, aiga na na Kaya Corona. Lisa ta warda bo. Lisa! Tung Fong Store. E e mi tin gana di come un bon hot dog amo. Bon hot dog? No son doggy dog como ese ta no. Awo e cari cari awo. Ese ta di papia mes compadre. Masha masha dushi bes amo. Kico mas nan tin amo? Amo nan tin galiña tambe compadre. E galiña stoba cu nan tin ta masha dushi mes amo. Anto bo mes sa son doggy dog ta bin camin bo ta. Ke men di fuera bo bay drenta stadion dilanti stadion e ta para. Ke garoshi. Son doggy dog bon poera no. Ban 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 lia pa nos come un bon hot dog. Dushi amo. Son doggy dog ba den tur dia. Multipost, ofresiendo bo nan servisio amplio di Multipost Copy Center, ku nan servisionan di kopia blanku i pretu òf di kolor, badge pa kompania, organisashon deportivo, damas club etc. Business card di kartolina òf di plèstik, pa bo diseño, sertifikado, invitashon òf flyers, t-shirt, banner, stickers i hopi mas. Tambe nan ta ofresé bo e kopiermashinnan Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama nan na telefòn 717 36 60 òf 795 95 95. Multipost Bonaire ku kara na kabes, nada un por bai robes. Hayanan na Kaya Industria number dos. Silfam Cargo en Transport BV. Pa tur karga ku bo ke drenta Boneiru kuné, nos ta traha e papelnan di duana rápido. Nos ta entregá bo karga te den bo kas. Silfam Cargo huntu ku Always Transport ta duna bo e oportunidat pa kumpra BTW vrij na Hulanda. Djis tuma kontakto ku nos na 701 33 22. Silfam Cargo en Transport BV. Ok, back, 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 nos ta back, nos ta back aki den stadion di Kralendijk. Ne parti di sosiego ne momentonan aki y nos ta bay hiba entrevista cu nos tabata tin cu e presidente di ekipo di Uruguay awe ca fungi como head coach tambe pa e ekipo di Uruguay. Ok, ta nos ta hunto cu e entrenador tambe director tecnico di ekipo di Uruguay tambe. Nos ta bay hiba un entrevista hunto cune pa asina abo oyente sa con ekipo di Uruguay a prepará pa e torneo di FFB 60 aña di FFB. Un felis atardi na bo Tobon kon e preparashonnan ta pa ku e ekipo di Uruguay. Ok, bon tardi Renny, bon tardi na bo radio skuchasan. Mi ta sali bisa bo, ami no ta e direktor tékniko di SV Uruguay. Tur hende sa mi posishon kaba, pero nos direktor tékniko ta Roger Bukout, ke men pa motibonan personal, rumoresnan ku tur eseinan ku tin, pero Roger Bukout ta nos head coach, anto pa motibonan personal e no ta ei presente, anto bo mester ora bo ta soldá bo tin ku bai guera tur kaminda, anto den e kaso aki mi mester a bisti e bachi di coach un ratu pa yuda dirigí e wega djawe nochi. Kon e preparashon a bai pa ku e wega djawe nochi? Ok Renny, e preparashon a bai basta fuerte, ke men nos a traha extra mirando ku tabata tin diferente kambio ku tur eseinan, tin hungadornan ka bai, tin hungadornan ka bini ku tur eseinan, anto nos tin mas o menos un luna kaba ta purbando adapta e tin na otro pa asina nos por sali bon den e partisipashon di e torneo di FB 60 aña. Awe ta e prome wega ta netamente kontra e kampionnan di Boneiru, un di e timnan hopi fuerte. Manera tur hende sa bosnan a pèrdè un kantidat di bosnan bases tim bai otro ekipo, nos bos a haña hungadornan nobo tambe. Kon e ambiente ta den e ekipo di Uruguay? Wak ami semper ta bisa esei ta futbol. Den futbol semper mes tin kambio, esei souiso. Ke men pa nos e no ta e no ta trese pániko, e no ta trese nada paso den futbol semper tin kambio. Anto ya, e e hungadónan aki sa ku den Uruguay no tin un estreya, dos estreya, tres estreya. Den Uruguay nos tin diesocho pa bintisinku soldá ku tin ku subi riba vèlt hasi nan trabou. Kon bo ta mira e partido mes aki ratu? Renny, manera bo bisa, ya, Real Rincon ta un di e kampionnan di Boneiru di hopi tempu pasá kaba hopi aña tras di otro. Pero historia, futbol, Anto den futbol semper tin sorpresa tambe. Anto awe mi ta sigura bo Renny cu mi muchanan ta bin duna todo por todo pa asina por duna un sorpresa grandi anto pa nos por sali di e porta grandi tambe. Exito pa Gerardo. Masha danki na bo. Bon. Esey tabata Tobon, e ta presidente di ekipo di Uruguay y awe ta fungi como coach. Pa loke ta trata ekipo manera bo mes a skuch'ele su nan direktor tékniko mes pa motibunan personal mes no ta ei awenochi pero nan ta ei ku nan ekipo i nan ta bai tur ku tin pa e partido awenochi kontra ekipo di Real Rincon. Ok, nos ta wardando riba e di dos parti aki den stadion di Kralendijk di e partido. Bo a skucha e bo a skucha tambe e entrevista ku nos tabata tin ku e presidente di ekipo di Uruguay. Wardando riba e arbitonan pa asina nos por baña e di dos tempo. Un partido ku ta empatá na sero. Siki Coucho un partido ku ta empatá na sero. Anto kaminda den e promé tempu nos tin ku bisa bo ta tin dos karchi el. Ta tin tres okashon ku tabata tin offside. Dos tabata pa ekipo di Uruguay. Kaminda Guy a kore den posishon adelantá i bo tabata tin e hungador ku ta Garcia, Alejandro Garcia tambe ku a kore den posishon delantá pa ekipo di Real Rincon. Kon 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 bo por deskribí e promé 45 minüt? E promé 45 minüt tabata basta na nivelá e tantu tur dos ekipo haña chèns, nan no a sa di probechá esaki. Anto ekipo di Uruguay no, Uruguay esun ku a pèrdè mas hungadó, el a pèrdè mas hungadó den e last di e despues di e last kampeonato aki, pero tòg nan tin un tim ku por kompetí, nan tin e toke, nan ta sali delantá, nan tin un defensa, Luigi Cristian e defensa ku tei na nivel pa wèg tur e bala, e ta rechasá tur bala patras i den e parti di e mediokampo Inga ku ta harma e wega bon pa nan, pero ainda nan falta e chèns. Nos a kòrda bon ku ta tin un atake klave ku wèwè a haña. El a kore yega te den e área grandi anto el a kai pero dus Uruguay ta esun ku menos hende a pensa kon nan lo ta ku nan tin team i nan ta dunando kara Real e wega un tiki mas kontrolá un chèns aki aya pero e wega ta basta nivelá manera nos ta skucha tambe di e presidente di FFB si e wega keda empatá ta bai tin nos ta sigui ku e reglanan di FFB mes kual ta Dje sinku minüt kada banda, anto despues ta bin tera pena máksimo. Dus laga nos ban wak kiko ta pasa awenochi ku gol tin ku kai awor ki ta 45 minüt, si nos a bai dje sinku minüt kada banda i despues na e parti penal. Mas pasobra awe un tin ku bai kas, esei ta sigur. Korektamente, den e torneo aki ta dal saka e ta ke men bo mester tin un ganador den kada un di e partidonan ku lo bai tin, mester tin un ganador, anto bo ta sigui pa e siguiente ròndu, e otro tin ku bai kas bai sigui prepará, train. pa e próksimo kampeonato. Den di dos tempu aki nos ta bai tin Real Rincon saliendo awor aki ku bientu na fabor. Nan ta bai manda direkshon di warda di polis, warda di polis ku bientu na fabor i ekipo di Uruguay ta bai manda kontra bientu. E desventaha ku ta sinta aserka ekipo di Uruguay na e momentunan. Si, loke bo a mira nan tambe nan a hasi, nan tin un kambio di portero no. Nan a baha e kambio, esun kambio portero Jurgen Clara, esun ku algu ama pensa lo tabata titular, pero nan a kuminsá ku e otro del e otro portero di nan. Anto e ora ei, si, anto e ora awor Clara ta bini e wega, bo ta mirando ta kalentá kaba Clara den gol pa hunga pa e ekipo di Uruguay i nan ta mira ku nan lo a usa esaki dor ku e biento ta kontra no. Bo un portero, un portero di klase, un portero di di eksperensia pa sa kon sali lugarnan den esaki. Laga nos a mira kon e segundo parti bai si. Sigur Clara ta un tremendo portero y nan ta sali cune den di dos tempo mirando cu Real ta bai manda biento na fabor y sigur e ta un ventaha pa ekipo di Real den momentonan aki y un otro cos cu mi por bisa bo tambe ta net den e siman kin cu nan a cabe di firma e hungador Jervin Clara como un dje porteronan pa ekipo di Uruguay. Mi ta kere nan ta nan ta ponerle den gol pa asina bo por seya e hungador tambe pa e ekipo. Mientras tanto bal a cuminsa lora aki den stadion di Kralendijk riba e yerba artificial. Ora ke ta den e tereno defende pa Real Rincon Rilof Yanga mas dilanti pa e hungador Frans ku ta buskando Papu Marta. Papu, Ersel Marta, kita di kabes pa Luis Ortiz. E bala ta bin kai serka Salgado. E ta tene bon den tereno. Arbitro ta pita e bala sali. Sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Korekto. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon. Ta 30 i 40 sekondo nos tin di e di dos tempu. Bala ku ta serka Rilof Yanga. Rilof Yanga kambiando awor riba e banda robes. E ta Noni. Noni ta kap. E ta wanta un ratu, e ta e hungador Igmar Gijsbertha buscando Irek. Irek su toke cortico, kita akinan pa Miki. Miki Valenzuela di ekipo di Uruguay tocando cu Guy. Guy ta bira, Guy ta entregala den buraco buscando Wewe, pero e pase kita akinan pa Noni cu ta rechasa e bala mandele den tribuna, ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay cu awor ta manda direccion di Amboana, biento contra. Sake di banda ku e hungador Cesar. Cesar ta saka e bala. Dominá pa Miki. Miki ta bai krusa, ta dale den kurpa di Irek. Sake di banda pa Uruguay. Nos ta yegando un minuut i mei di e di dos tempu aki den stadion di Kralendijk. Kual ta yen yen? Yen yen awe awe ta Sí, basta sí, yen. sí, sí, sí. Promé partido, bon. Bon akohida e nenan a rosponde bon awe na inicio di e torneo di 60 aña, celebracion 60 aña di Federacion di Futbol Boneiru. Na Van de Vaart, nan ta tumba Van de Vaart, arbitro no ta pita, Wewe ta tene bala den tereno, e tin ku purba na bai, ta dale den kurpa di Noni no, e bala ta sali na e liña final, sake di gol na fabor di ekipo di Real Rincon. A traves di nos Facebook page bo ta sigui nos. E narashon ku ta sona te den bo kurason. Robert Frans su toke lastrá dilanti buskando Alejandro. Alejandro ketu bai bringando e bala. E bala dal na su man. E bala dal na su man. E bala dal na man di Alejandro. Tiro liber na fabor di Real Rincon. Igmar saliendo den atake. Igmar su toke. Pa Santiago, buscando Irek. Irek ta kap, pero e hungador Luigi Crestian ta pasa sweep. Manera custumber, Luigi ta sweep. Luigi ta traha na sweeper, Mister Sweeper BV. Saludo pa Saludo pa Jerry Franson. E sweeper, Mister Sweeper. Jerry, si bo tin mester di trahadó, buska Luigi. Luigi ta stofzuig tur kos riba tereno aki. E bala ta serka Santiago, ta bai den atake. Pitazo, tiro liber pa Real Rincon. Casey ta pita na fabor di ekipo di Real Rincon. Dan nos por mira, tiro liber aki. Un tiro liber ku por ta peligroso. Si, si, pasobra wak Real a tira ke biento pa nan fabor, no? Ta hopi ku bo spera. Anto Rilof ta tras e bala. Rilof tras e bala, den gol nos tin Clara. E úniko kambio ku nos a mira riba den di dos tempu aki. Un tiro di Fabio Irek ta tira, e bala ta pasa na banda. Sake di gol. Tres minuut, kuater minuut nos ta yegando. Kuater minuut di e di dos tempu. Sero pa Uruguay, sero pa Real. Si e kos aki keda empatá, nos ta bai dos bia diesinku minuut. I si e keda empatá, ta bai tin tiru penal. Ke Mendy ta hopi kos ta bai tin awenochi aki den stadion di Kralendijk. Mester, mester tin un ganadó awenochi. Mester. E bala saká, e ta bai kai te den tereno di Real Rincon. Kabesaso dominá akinan pa Michel Inga. Nan ta push'é. Tiro liber pa Uruguay. Tiro liber sigur pa Uruguay. E hungador Miki i tambe Inga ta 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 dos tremendo bolante pa e ekipo di Uruguay, sigur. Si, si, si. Nan ta sa di arma. Es un kontragolpe aki di Uruguay. Atakando Uruguay! E bala ta seka Guy van der Vaart. E ta entrega na Miki. Miki, e ta haña Michel Inga. Inga tin ku krusa. No, e ta krusa, e ta kap. E ta laga el pa Cesar. Cesar ta buska e mou di wak. E ta haña Miki bon den buraku riba e banda drecha. Tin ku krusa. E bala krusa den área. Rechaso ta bini Noni. Tiru di skina pa ekipo di Uruguay. Aki nan bo ta dor di Real Rincon ta tene un plan di atake pero ta perde bala. Uruguay ta bira su kontragolpe i nan ta logra sali na un tiru di skina aki nan. Laga nos mira ken esaki ta favorece ekipo di Uruguay. Tiru di skina. Tiru di skina na fabor dje ekipo di Uruguay ku ta saliendo buskando e prome gol aki den di dos tempu. Nan di Uru ta dal duru. Korekto, Uru dal duru. Ta parse ku Uru ta sigui ta duru. Si, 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 si. E kruse di Salgado pafó e vèlt. El a bai puru a sorprende Buchi nan por ta, pero e biento ta kontra dje. Si. Sake di gol na fabor di ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Uruguay. Un saludo pa Jeato. Saludo tambe pa AB 27. Bala ta serka Buchi, Buchi Frans. E ta bai dale dilanti. Bala ku ta kai riba kabes di Miki. Rechaso ta bin di Ortiz. E kabesaso ta di Marnix. Dominá pa Miki. Rechaso. Einan di Papu Marte. Bala ta bons kai serka Bjorn. Bjorn e ta lag'ele pa e hungador ku ta Ortiz. Pa Bjorn. Rechaso ta bin di Robert Frans. Sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Sero pa Uruguay, sero pa Real Rincon. Aki den di dos tempu, ora ku nos tin ya un total di seis minuut i mei ta bai den di dos tempu. Partido empatá na sero. Guy van der Vaart su pase dilanti buskando Wewe. Tiru lastra Mansu Mansu ta pasa na banda. E tiru aki no a koe bon. E no a koe bon, e loke manera manera ta bisa na spañó mordido. E bala no a koe bon, p'esei e bala ta lora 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 sali na banda. E hungador Miki aki ta un hungador ku tin un tiru violento ku por sorprende kualke portero. Pero awor e bala da e no a koe muchu bon riba su pia. E bala saka di parti di Richardson Frans. Rentando nan ta Miki, domina pa Marnix di Real. E bala ta yega serka Alejandro. Alejandro ta sali bon for di Ortiz. E ta purba sali for di Miki. Alejandro ketu bai ku e bala. E tin ku laga e bala bai. E no ta laga e bala bai. Kitaki na Robo Frans di takoncito pa Alejandro. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Ora ku Alejandro mi ta kere lo a tene Miki. Nos ta bordo bon serví di parte di FFB aki. Pasa palo, ku bebe nan ta kore na ordo. Tremendo fiesta di FFB, 60 aña FFB celebrando. Un cambio den equipo di Uruguay, nos ta mira ta ken a sali fe di partido. Segun mi ta Bjorn. Parse nos Bjorn, Ortiz, Bjorn no? mi. Segun mi Ortiz es un sali no, nan manda Ortiz un tiki mas den ofensivo. Bala ta cerca, jugador Real Rincon ta rechasa. Ora ku Tete ta purba na kabesa drentando i nan bandera bai laira di Geoffrey. E bandera di Geoffrey bai laira. Mi Bjorn Zaragoza ta esun ka sali i Winster a drenta. No, e otro Clara toch? Atacando Real. Clara ta sali, Clara ta clara e bala. Ora ku tin un hungador di Uruguay tambe ta lesioná. Hungador parse nos e lesion ta mustra nos un basta un poko fuerte. Sero pa Real, sero pa ekipo di Uruguay. Ora ku nos tin nuebe minuut mas diesinku, dieseis, diesshete sekonde. Riba nos oloshi aki den stadion di Kralendijk. E próksimo partido ta djarason. Djarason, nos por check, check wak kua ta e próksimo partido. Pa nos laga nos oyentenan, nos fanátikonan, fanátikonan di Bos di Boneiru, fanátikonan di futbòl. Djarason e próksimo partido ta. Si nos no ta erá ta segun mi ta Flamingo ta hunga kontra ekipo di Vespo, no? Wak e pa mi, wak e pa mi. E djarason e wega nan ta kuminsá ocho or di anochi aki den stadion. Michel Inga ta dominá pa Uruguay, ta lag'el pa Cesar. Cesar ta bira riba su bia drechi. Su toke dilanti buskando Wewe. Kita akinan pa Noni. Sake di banda pa Uruguay. Korekto Renny. Djadumingu Flamingo ta enfrenta Vespo. Djadumingu Flamingo kandela den pipa. Ta bai enfrenta ekipo di Vespo. Bala toka akinan pa Ilfred. Entregando na Lacey Pauletta que drenta. Bon pa Irek atacando Real. Rincon oportunidad pa Real. E cruce drentando fuerte. Ilfred pilla rechazo ta bin di Alex Hurtado. Igmar ta purba na domina. Wewe perde bala. Arbitro ta pita tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Aki nan a mira un gana bruto aki nan di Igmar. E ta bon Jones pa corta. Sin pa a corta un gada aki nan pa Real por bin bek bon en defensa pa warda ekipo di Uruguay. 0-0. Pase largo dilanti, buscando Guiwe van der Vaart, pero aki nan Rilof ta gana e bala prome, pero e ta cay cerca un dje Clara nan. Si, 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 drumai Clara. So Jorvey. Junet ora Jurki. Clara. Aki na Rilof ta sali ke bala bon, pero ta perdé el atacando Uruguay Guy van der Vaart bon pa Wewe. Wewe den área grandi, Wewe tin ku tira, Bucci ta salba. Michel Inga ku tiro violento na banda. No, no, no pasó nada. Tiro di skina ta parse nos. Si, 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 tiro di skina. Bon chance na Wewe ta trobe. E soco Bucci. Na me parece que na me djis a pique bala so bicho bin drumi caba. Pero ta Hey, dale Shari, guru di bo sa Bucci kwa ta cai den pato sa pia di landa? su con di Sapato compañero no. mes. Ai, Ku ta sapato tira sangue ki bala si ta sa dale landa, defensa compadre. di Bon Real tene di di tiro di mi skina. sapato, Pa equipo di baby. Uruguay. E negoshi nobo, nobo Uruguay ku ta bai regla atacando. awa Tiro di pa esquina cobra pa Inga. Den área. Cabezazo domina. E peliger te ahí. Salgado con tiro. Bala, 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 bala. De bala ta de gol. E bala ta de gol. Salgado. Salgado na di 12 minuut i mei. Ta manda Uruguay ariba. 1-0 riba ekipo di Real Rincon Siki Caucho. Atei, nan a menasá, nan a menasá, nan a busk'é. Ekipo ku a pèrdè ku bastante hungadó, ate aki, el a haña e gol, el a busk'é un bon tiru ku a sorprendé Buchi. Nada, nada e no por hasi ki nada na su palo aki nada. Un bon gol di Salgado manera ku ta bisa Renny. Uruguay meresé nan un bon futbòl, apar, apar, apesar ku nan a pèrdè hopi hungadó, nan ta demostrá ku nan ta ainda Uru ta dal duru. Uru ta dal duru na e momentonan ki si bo skucha entrevista ku nos a tin ku e presidente di Uruguay, el a bisa tin sorpresa. I ata nos ta mirando e promé sorpresa, pero nada un kas ainda pasobra futbòl bala ta sigui lora ki den. Nos tin solamente diestres minüt di e di dos tempu. E gol a kai na di diesdos minüt. El a kai den pia di Salgado. E nomber kompleto di Salgado nos a duna un bes aki si kita duna. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon. E bala den tereno serka Alejandro. E tin dos hungador riba dje. Nan ta saka e bala na banda. Otro sake di banda pa ekipo di Real Rincon. Anto esaki ta e narashon. E narashon ku ta zona te den bo kurason atraves di Bos di Boneiru 94.7. Un tin awa pa laba un di serbete pa seka. Atakando ekipo di Uruguay. Buskando Real Rincon. Nan ta buskando empate. Pitaso ta bin di Casey Coffey. Tiro liber na fabor dje ekipo di Uruguay. Atacando Real Rincon. Papu ta un tiro di distancia. Ta dal den cara di Hurtado. Saliendo Clara. Brincando e bala. Ke hungador ku ta Marnix. Otro tiro liber. Esaki ta na favor di Tiro liber na Uruguay, favor di Uruguay. ekipo di Mar- Uruguay. Marnix ta saca man, dale un jugador Clara den su cara. Net de un proceso pa ataque contra golpe. Mientras tanto cu Hurtado tambe na Venezuela. El a wòrdu lekshoná kinana. Nos a mira el haña un bala di Papo, Papo a dal un bala duru den su kara kinan. Anto mientras tanto Real a manda banki ta bai kalentá tambe. E masahista ta subi vèl pa por a atendé ku Hurtado ku haña un bala den su kara kual e ta delikado. Un panada pa ekipo di Uruguay. Aki na Stadion di Playa un bon públiko, un bon públiko presente. Yen celebrando 60 aña di FFB. Ya nos ta hungando 16 minuut di e segundo tempo. 16 minuut di e segundo tempo. Uruguay 1. Mester tante wega ta para un momento pa atende ku Hurtado ku ta drumi. Ketu bai na suela di aña un bala duru den su cara di Marta ku a bai por un ekinan pa Real biniendo bek pa busca moda di empata partido paso awe nochi mester tin un ganador. No hay mañana, no hay mañana awe mester gana sino bo ta bay cas. Anto Uru ta un di esnan cu ta ganando te na e momentonan aki cu score di un pa nada. E mensonado tin tiro liber pa ekipo di Uruguay. Tiro liber pa ekipo di Uruguay ku ta gana 1-0 na momentonan ku e gol ta di hungador ku su nomber pa mi ta Salgado. Bala mas dilanti, cabezazo di Igmar. E ta bin kai cerca Pape, no por domina. Rechazo di hungador Valenzuela pa Inga. Bala kita akinan, subiendo, Salgado tocando cu Inga. Akinan Cesar ta gana e bala. Su toke tocando e muchanan di ariba Peru. Li links rechts dilanti patras. E bala buta pa Wewe. Wewe ta lope dilanti. Bandera ta bay laira, bandera ta bay laira. Tiro liber na fabor. Ora cu e linesman ta indica na fabor di Uruguay, e arbitro ta indica na fabor di Real Rincon. Loke nos ripará tambe Rene awo ke refinan tin e kos di e mic nan orea nan ta papia ku otro no tin no di kore bai desea ku otro mira Kees ta piando ku mi lan awo aki pa indiká un kos pero no nada no ta pasa wèwè ki nan kumpli un tiki haltu riba e hungadó Igmar. Uno pa Uruguay, zero pa Real Rincon. Dieseis minuut, dieshete minuut den di dos tempo. Trans, Alejandro, ta kumbe, saka di banda. E hungador Alejandro ki ta hungador ku tabata move den e grupo di Vichas e ultimo campeonato. I na pasado e ta move den tera tera pará. Korekto. Den segundo divishon. Pero akinan bo ta mira si ku e su fubas su fubas ku a kita dus el a wòrdu trapá pero e ta un karchel. E bala ta den poder di Rincon. Korekto, Real a kuminsá buta preshon paso nan sa ku nan tin ku hinka e gol, nan tin ku hinka e gol pa nan bin buska empate paso awe no tin mañan. Atacando Uruguay pero Rilof Yanga ta yega ta kita e bala, bala ku ta bounce yega serka e hungador ku ta Igmar, mas dilanti kita kinan pa Winston, bala buscando kinan Clara, Clara di taconcito, e bala ta kai serka Salgado, bek serka Clara, Clara ta bringando e bala ketu bai buscando e nan man ta sali Moqueta ta kai, arbitro ta pita tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon, mesora e bala sa kai ta serka Papu, Papu ta cambiele pa Leisi Pauleta, Leisi ta bira cara, e ta hañando e hungador Noni pero e mes ta sigui avansa, e pase bon filtra pa Noni, atacando Real Rincon, Noni tin cu cruza, Noni ta cruza den man di Clara. Clara! Treciendo salvacion pa ekipo di Uruguay. E bala buta dilanti pa Gigi, ta purba na domina, bringando e bala cu e hungador Rilof Young, a sake di banda pa Rea Rincon, mesora e bala bek den tereno, e ta cerca Noni, tincando man kinan ta Michel Inga, sake di banda pa ekipo di Rea Rincon cu ta perdi uno cero, nos tin diesnuebe minuut y mei, bala den tereno, Alejandro domina, Michel Inga ta brasa. Alejandro ta brasa Inga tiro liber pa ekipo di Uruguay. Alejandro kinan e ta un bon jugador y tin abli pero tin ora tin situacionnan e ta perde concentracion e ta perde mente. Awor aki bo tin cu keda cool bo tin cu keda gewoon trankil bo ta kipo ta patras un pa nada busca modo pa empata e partido pa bo sali bek pa dilanti. E bala a sali na banda. Saki di banda pa Uruguay. Saki di banda pa ekipo di Uruguay. Cambio ta bin pa e hungador Alejandro. Alejandro ta sali for dje partido na di 20 minuut pa duna espacio. Laga nos mira ta cua ta e hungador cu ta drenta na lugar di Alejandro. Normalmente Alejandro mo comprende informacionnan cu nos tin ta un hungador cu di segundo tempo. Ok. Aki nan si Bala ta cerca e hungador Cesare ta entreg'el na Wewe. Wewe ta toca awor cu Inga. Back pa Cesar atacando Uruguay. Bandera bay laira. E otro, E e cas, otro, e cas ta bon traha. e otro Frans a subi, e number 10. E ruman di Buchi. Terence. Terence Frans a subi. Terence Frans a subi partido. Terence tremendo jugador. Terence, Terence. Tiene cuenta cu Terence. Terence Frans, e bala a saca largo den territorio. Cabezazo di Luigi. Saque di banda pa equipo di un Real Rincon. E top zeker di Uruguay anochi, Luigi. Sigur Luigi, sigur Luigi den e linea defensivo a haci un tremendo trabou pa equipo di Uruguay. Un veterano, Luigi Christian. Bala bek den tereno. Luigi ta pasa stofzuig. Pero aki na Terres ta gana e bala. Arbitro ta bisa no tin nada. Rechazo ta bin di Luigi. E bala ta keda de cerca Lazy Poleta. Ta butele pa Terrence Frans. Bringando akinan cu Cesar. Cesar ta saca e bala na banda. Saque di banda na favor di equipo di Real Rincon. Uruguay bringando alma y cura pa defende un gol di un pa nada. Esey ta bon door Real butando presion paso nan ken ke gol di empate E awe nochi. cruce di Lazy Poleta. Kita di cabeza. Ta cay cerca Papu Marne. Un pia plancha. Ta bin dilanti. Arbitro ta pita. Arbitro ta pita. Arbitro ta pita tiro liber na favor di equipo di Real Rincon. Esaki si ta peligroso. Si, si, si. Pero e equipo di Uruguay tin un bon keeper den gol si. Si, si, si. Nan tin un bon keeper. Clara ta un dje mihor keepernan den Boneiru. Dus nan tin e trankilidad, bo tin aki nan trankilidad. Awor aki laga nos mira ken debe tras e bala. Nos mira Flavio cu Lacey tras e bala. Laga nos mira con di peligroso e tiro liber bira pa equipo Lacey Poleta Real. y Lacey Poleta y Fabio Irick. E bala aki ta di Lacey, wa. Anto scucha e publico no. E publico ta grita gol. Nan ta canta gol. Uno, dos, tres, cuatro, cinco homber den barrera. Fabio Irick ta laga pa Lacey Poleta ke tiro! Na banda, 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 na banda. He! No pasó nada, no pasó nada. Aki nan bo ta mira kon Clara Clara ta wak e bala pasa ke no ta algu masha peligroso. Bon buska na e palo ei pero leu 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 i ainda Uruguay ta gana ku skor di un pa nada. Uruguay luciendo riba tereno na e momento nan ta dilanti uno sero. Bo ta skuchando Bos di Boneiru 94.7. E narashon ku ta zona ta den bo kurason. Esun ku ta tembla tur skina di Boneiru. Esun ku ta paralisá tur hende riba Facebook. Bos di Boneiru 94.7. Ahora djarason tambe tin wega. Djarason ta Atletico Flamingo. Flamingo den pipa Iron Rosario. Enfrentando Vespo. Vespo. Muchanan di Vespo. Ta bai un cambio ki nan ta mira Tete Piar ta ba. E ta ba pa un jugador drenta laga nos leke subi pa nos por mira. Va ser nos Jairo Clarenda. El chiquitín Jairo Clarenda ta drenta na lugar di Hilfred Tete Piar. Bala ta back den tereno. Robo Frans ta rechasa. Ta bai bounce bai kai te cerca e portero. Peliger ta E portero! Ay, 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 ay. Bon peligro na aki na e portero a stresa bon salvacion atrobe experiencia no un dje bon y un dje mihor portero nan cu tin Clara aki na Boneiru. Tiro di esquina pa equipo di Real Rincon. Buscando e gol di empate, bala cruza den area. Lacey ta cabeza! No pasó nada, no pasó nada. Saque di gol. Saque di gol pa equipo di Uruguay cu ta gana 1-0 mientras Oloshi ta sigui cana tic tac tic tac tic tac aki den stadion di Kralendijk. Nos ta yegando 25 minuut di dos tempo. 25 minuut di dos tempo. 1 pa Uruguay, 0 pa Real. Ken por a pensa? Pero nada un pasa ainda. Saque di banda pa equipo di Real Rincon cu ta buscando e gol di empate ketu bay. Correcto, anto djarason, djarason e partidonan ta sigui ora cu Atletico Flamingo ta enfrenta equipo di Vespo aki na playa mes. Djarason ta mas candela, candela den pipa contra candelanan di Rincon, atacando Uruguay, Guy van der Vaart, Guy tin cu laga bala bay, e ta butele pa clara e bandera bay lara e cas, e cas ta bon traha, e cas, e cas ta bon traha. Aki nan e hungador a tarda un tiki, e mester a scoge opcion e riba bay aya banda, pero el a scoge pa e hungador clara cual esaki no a. logra di warda pasobra ta posishon adelantá. Igmar Piar, no Igmar Gijsberta. Saque di banda pa equipo di Real Rincon. Real Rincon buscando e gol di empate. Si tin empate nos ta bai dos bia 15 minuut. Anto si empate sigui nos ta bai tira penalti. Pero na e momentonan ke score ta 1-0 pa equipo di Uruguay Pabo Cadren ta den sintonia di Bos di Boneiru 94.7. E radio di ayer, e radio di awe, e radio di mañan den deporte aki na Boneiru. Saludo pa Watty, Sandoval, Cristobal, Colon, Emerenciana, Bala Bala, atacando Real Rincon, e bala ta cerca, e arresto ta bai laga e hungador Cesar, e ta domina, tratando Luigi ta stofzuiger! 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 Awe Luigi, Luigi a limpia tur hende. Luigi a limpia, corta tur hungada, tur hende el a limpia awe, Luigi the Luigi Christian. Sweeper! Luigi Christian the Sweeper. Si mi tin ku saka un otro wega, mi ta bai ku Luigi. Korekto, korekto. Mi tambe, mi tambe. Korekto. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Nada un pas ainda. 1-0 Uruguay. Lacey Pauletta ta kla. E cruce ta bini. Cabezazo kita akinan. Tiro di Papu na banda. Otro tiro di skina. Real Rincon ta butando preshon. Buscando e gol ketu bai di empate awe nochi. Bo mira Buchi, Buchi ta pará te den sírkulo sentral aki. Buchi, Frans te den sírkulo sentral. Awor si e ta bai bèk, poko poko e ta bai bèk patras. Bon, bai bèk ta patras bo bo bai. Otro tiro di skrin a kobrá. E kabesaso kita di parti di e defensa. Bala ku ta kai serka e hungador di Real. E ta purba na kap. E ta purba na subi ta Hirek. Hirek ku Wester. Hirek ta gana e bala. Hirek ta bai. Nan ta tumb'é. Nan ta tumb'é. Tiro liber. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Bo sa ki ta bon di Real Rincon no? Semper mi a gosta e team aki pasobra e team aki tin un resistencia hopi grandi. Korekto. Un dje ekiponan ku ta traha hopi riba e parti di resistencia. Ke men ora minuutnan ta birando chikí, parse ku nan ta haña un di dos, tres, kuater pulmon nen. Buta preshon paso nan ke bin. Nan ke bin empatá partido awenochi. Tiro liber ta bin, lastra abou, kita kinan pa Uruguay. E pase ta largu, buskando e hungador Wewe. Wewe ta subiendo, Wewe ta trese trankilidat. E ta purba na bai, pero kinan Igmar ta kita e bala, sake di banda pa ekipo di Uruguay. Experiencia Kambio ta kinan, bini, no? kambio, kambio. Experiencia kinan ku Igmar tin kapia bon. Gucci tabata bayendo gol na kinan. E Base ta bek hungador ta ta bai bayendo drenta gol. partido aki, nos ta mira Guy Van der van der Vaart ta Vaart ta bai. sali. Y ta bay drenta na su lugar. Tiro liber. Tiro libre gran equipo de Uruguay. Net do Machaleu voor di e área de 6. Laat ons mira aqui de birin. E também um artigo aqui não. Buscando un jugador den e back, drentando, atacando equipo di Uruguay, buscando un pase, ta ta rechasa pa Flavio. E bala ta bounce back ahí den tereno. Awor na turno di Luigi, ta laga e bounce back den keeper, e ta tarda! Y gol! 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 Gol di ekipo di Real Rincon. Y bo por scucha e publico. Na di 30 minuut, Jairo Clarenda. Tremendo. Aki nan Luigi. E bes di a rechasa e bala ta laga e bounce bai pa e keeper. Keeper ta sali y e ta puye bon Mandela den gol. Bon gol aki nan. E partido ta empata. Wow! Bunita wega di Uruguay, bunita partido di Luigi pa na ultimo momento esaki bira. Un decepcion pa Luigi, no? Correcto, correcto. E ta haciendo su best. E ta rechasa tur bala. E bala mas simpel. El a laga bai. Y atacando Real Rincon. Atacando equipo di Real Rincon. Cairo Clarenda! Lara ta trece salvacion. E rechazo ta bini. Wega ta cayente. Igmar ta drenta fuerte. No tin nada. Rechazo ta bin di Inga. Buscando kinan. De hungador Noni. Domina pa Lacey Pauletta. Pa Terrence. Buscando Cairo Clarenda. Luigi ta skop Cairo. Luigi ta skop Cairo. Pero pakiko? No ta, no ta e mu, no ta Jairo, ta bo me ku bo me. Korekto, korekto. So ayan e, e gol di promé lo ta traha kuné, no Jairo, no? La balota ko, el a la bai wara su keeper sali, pero e keeper a duda, anto Jairo drenta net mei mei di nan dos puya bala. E bala krusa den área! Tiro di skina. Tiro di skina. Mi no a comprende Luigi Deugado, un hungador di experiencia, un veterano di experiencia, gana un panada, bo no ta comete e fayo ey. Rechaso mester bin swipe manera ba siente de wega. Wak e ripeticion, wak e hugada. Luigi mester a saca e bal ey pafo e stadion. Atacando ekipo di Real. Saca di Rilof gol. aki nan ta bera un bon chance. Su so ta bula kop, pero e bala no ta conecta ne achi pa e mandele den gol. E wega empata. Saca di gol pa ekipo di Uruguay. Awor e partido ta empata. E gol ya cay na di 30 minuut. Jairo Chiquitin Clarenda. Luigi a balota a Jairo. Mi ta kere Luigi. Luigi no mester hasi kos. Doy bala manera Luigi. Bo ta bai pa seguridat. Sí, sí, anto e koe bo bai traha kuné tambe Sí. mentalmente, no? Du bon Bo ti- partido ke ta ta hibando, Kon anto na polaga, final bo tremendo un partido fiesta Luigi garrafal. tabata ta Anto den un tirando. kos di dal saka. E mester a saca e bal ey mand'é den pafó nan Yon den Bonaire playa. naya. Mand'é pa ne, sí, ey banda nan ey, of mand'é pa bou nan ya leu. Saca di gol pa ekipo di Uruguay, nan ta empata na uno ku ekipo di Real despues di tabata dilanti 1-0. Clara ta dal e bala riba e banda drechi. Buscando su ruman Clara, pero e bala ta pica sali na banda. Saque di banda pa Real Rincon. Ante cosa ki ta birando ferfelu, paso Real Rincon manera nos a bisa bo ta un team di hopi resistencia. Correcto. Robert Frans tocando cu Igmar. Rilof a schuif mai mas dilanti. Nan ta perde bala. Awor ta Uruguay ta den atake. E bala ta den circulo central cerca Inga. Inga ta buscando compañe. Aki ta e hungador Cesar. Cesar ta kap. Bek pa Inga. Ta domina bunita. E tin cu laga e bala bai bon den buraco. Bala busca akinan di Taconcito. Atacando. Atacando Uruguay. Drentando Miki. Miki domina pa Inga. Inga tin saca Arawak. E ta lope dilanti den area. Kitando e bala. Robert Frans ta rechasa. Inga ta domina cu pechu. Perdiendo e bala cu Hirik. Saliendo Rea Rincon. Atacando. Rilof Yanga. Rilof. Hurtado ta yega. Hurtado ta saca brasa. Arbitro ta pita. Un pushamento riba tereno. Nan ta pusha. No, esaki si nos no mira. 34 minuut. E wega ta caliente. Sí, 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 sí. Aki nan bo ta mira e descontrolacion den Luigi. E cos, e gol, e gol a keda traha kuné. E gol a keda traha kuné. Tur dos a karchi kora. Tur dos a karchi kora. Tur dos a karchi kora. AB27 stand by pafó. AB27 stand by pafó. Pasobra. Tur dos a karchi kora. Luigi haña su karchi kora. E mester transporte pa kas. Huntu ku hungador Rilof Yanga tambe a kora. Mas karchi ta kai. Si, Hurtado tambe a karchi. So, e un Hurtado gara tambe. bisa Hurtado, no? Si, Un gara si, gara correcto. Hurtado. E hugada kuminsá na Hurtado. Hurtado ta e hungador ku a saka man riba Luigi. Luigi no, riba Rilov. Rilov. Anto Luigi a bin pa defende Hurtado. Anto e nan a bira un bululu. Korektamente. Nos tin 34 minuut, e partido empatá na sero. Dies hungador pa kada banda. Bon wega ku Luigi hiba ku ya ora e gol a kai e konsentrashon a kita e awor e ta un bai klika amor prome ku wega kaba i wega ta unu unu. Unu unu. Un wega ku nos a bisa bo ku Uruguay tabata tin e bon dominá despues ku nan tabata dilanti unu nada. Korekto. Pero un pa un fayo di e defensa Luigi Crecian a pone ku e partido ta empatá awor aki. E cruce di area! Clara ta clara e bala! Clara ta sali! Clara! No, no. E ta bai pere. E bala ta den territorio den circulo central. Weawe ta purba na controla. Domina akinan Robo Frans. Bala ku ta kai serka e hungador Michel Inga. Michel Inga ta perdiendo e bala. Si e aña un, no, ah, ok. So inga tin un karchi toch? Inga tin un karchi el gao. Si, korekto. Tiro liber pa na favor di ekipo di Uruguay. Tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Nos ta mira Miki Valenzuela tras e bala. E ta dale duru dilanti. E bala ta bai pika den area grandi drentando Clara! Den man, no, e bala ta sali na banda. E bala dal den sei net. E wega ta interesante. Aki nan Buchi ta reclama algo. E kere Buchi ta reclamando su hungadornan. Nos tin 37 minuut, e partido ta empatá na uno. Bo ta skuchando Bos di Boneiru 94.7. Anto awe tin un lema, No hay mañana. Un ganador mester tin. Mester tin un ganador. Nos ta mira un reunion entre Nos tin 38 minuut di dos tempo. Empatá na uno. 604 rende a paga pa mira e partido aki. Bon pa e prome partido. A bin celebra 60 aña FVB. Correcto. 604 persona paga pa mira e partido avenochi. Cortesia di Patrick. Cu te ainda nos no yega 90. Wega ta empatá na uno. Clara no por dominá. E tin Capilla. Clara ta gana e bala. Buscando e hungador, e goleador di ekipo di Uruguay. Winston su pase bon butá dilanti. Atacando Uruguay, pero Igmar ta pasa kita. Limpi limpi. Entregando na Lacey Pauletta. Pauletta ta dominá ku trankilidat. E ta buscando Terence Frans. Terence ku Clara. Clara ta gana e bala. Arbitro ta pita tiro liber na favor na favor di Real Rincon. Korekto. E wega bira bon interesante awor aki. Tur dos ekipo ta bendiendo nan kueru karu pasobra no hay mañana no mester un ganador y awor aki den e laatste minuutnan ku ta bayendo nos yegando 40 minuut dus esun ku faya ta bay gas. Robo Frans ku cruze dilanti pa Terence ku ta mata kon pecho. Terence e tin control dje bala. E ta bringando e bala ku Winston. Winston ta bash'é bou. Sake di banda. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon. Uno pa Real, uno pa Uruguay. Nos tin 39 yegando 40 minuut di dos tempo. E cosa ku ta interesante, se keda empatá nos tin ku bai dos biaha sinku minuut. E bala ta seka Lacey Poliata, e ta bira, e ta kap, e ta bira, e ta dale den kurpa di hungador Winston, e ta bira. Tiro di skina, tiro di skina. Real butando preshon riba Uruguay pa nan por bin bek. Pa bolta partido a sele dos pa un. Tiro di skina manera bo di. Skucha e públiko. E bala krusa! Kabesaso di Jairo Clarenda ta riba e lata horizontal. Sake di gol. Un amo chiki asina aki no? Un amo chiki asina a subi riba tur e amonan kop. Ok. Oloshi ta sigui kana. Yegando 41, falta mas o menos 30 secondo mas pa yega 41. Otro Ora cambio ku di tin equipo di Uruguay. Cambio. Otro cambio. E hungador ta bai drena lugar di Wewe. Ver si Trinidad ta sali fe dje partido. Aki nan sumi do Clara tambe, toch? Bon, ta, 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 ta Clara so tin Uruguay hoor. Te otro Clara, tres rumanan ta sumi. Tres un 21 aki. No? Es un sube anto que es un portero. Ok, ato pase nan nan nombre nan tur ta casi meun Sí, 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 sí. A ver, awor aki ta di Clara pa Clara ko tin ku bayendo. Está la temporada di Victory Boys. Saque di gol. Ta pone mi corda tempo di Victory Boys Sí, verdad. Brunken pa Brunken. Brunken pa Brunken. Oye, ta Clara pa Clara. Bos di Boneiru. 94.7. Zonando te den bo corazón. E bala saca largo. Te den territorio di Real Rincón. Tin un pushamento, correcto. Ama mire. Sí, sí, sí. Nos tur a mire. Nos tur a mire. Si bo ta sigui Bos di Boneiru, bo mester mire. Tur hende mire. Te na Hulanda nan mire. Un saludo pa Joy Mercero. E mester a mira e pushamento. Miki tras e bala. E ta Lopez dilanti. E ta e hungador Salgado ku ta purba di takoncito pero dentando Noni ta rechasá. Inga ta dominá ku pecho. Bunita butando pa e hungador ku ta Miki. Pase no ta yega serka e hungador Clara pero hinkando pie nan ta Marnix ta bira un sake di banda na fabor dje ekipo di Uruguay. Uno pa Uruguay, uno pa Real Rincon. Wega ta empatá na unu. Nos falta tres minuut mas pa bai. Nos falta tres minuut mas pa bai. 87 minuut nos tin. Bala cerca Igmar ta rechasá. Buscando Jairo. Jairo bringando e bala kinan ku Hurtado ta gana e bala. E ta entreg'é na e hungador. Atacando un dje Claranan. Clara ta cruza. Buchi ta sali, bala ta bons mi kai seki otro Clara. Clara ta domina den area. Leisi ta pasa trese salbashon. Leisi ta weg e bala dilanti. Aki nana Miki ta gana e bala di takoncito bon pa Cesar. Atakando Uruguay. E bala tin ku bai. Entra laga e bai. Bon den buraku filtra pa Salgado ta kap. Buskando Miki. Miki ta kita Leisi for di su kurpa. Miki ta krusa. E ta dale den kurpa di Pauletta. Tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Uruguay den ultimo minuutnan dje partido awenochi. Kosnan ta birando kayente. Kosnan ta birando kayente aki. Dos minuut mas nos tin pa bai. 88 minuut nos tin riba e oloshi. Si e keda empatá nos tin 30 mas pa bai. Awor atei e gol a bini dor di un tiro di skina, no? Aha. Gol di Uruguay. Korekto. Laga nos mira kiko ta pasa bo. Nos pa mira Michel Inga tras de bala. E ta bai cruza bou, lastra tiro! Violento, pero nada, nada, nada. No pasó nada. Te mesun jugador dje rato pasai. Saludo pa Glenn Bernabela tambe den sintonia di Radio Bos di Boneiru 94.7. Oloshi ta sigui kana tik tak tik tak tik tak. Anto e fanatikonan ta gosa di tremendo futbol awenochi. Tremendo partido nos a disfruta di dje awenochi. Niun hende un pokea. Gol a kai di tur dos banda. Robo ta rechasa e bala dilanti bon pa Jairo. Clara ta sali. Clara ta clara su bala. Es ora pa Cesar. Cesar pa Inga. Inga ta domina. E ta avansa. Inga tin ku dal e bala. E ta bai kambi'é. Buskando Clara. E bala ta pika kai serka Buchi Frans. Buchi ta saka e bala mesora. Ora e hungador Marnick ta sali riba e banda robes pa Rea Rincon. Duro e ta bai riba un speed. Duro e ta bai cruza e bala. Bon dilanti. Domina pa Winston. Winston ta entrega e bala na Inga. Inga pa Cesar. Cesar! Ay, ay, ay! Peliger! Peliger den ultimo minuut. Lacey Poleta! Pero salvacion ta bini. Awor contra gol ta bini. Clara ta toca pa Inga. Uruguay ta bai den atake. Inga ta tarda. Inga ta kita bala bon. Inga tin ku laga e bala bai pa mi e otro pa Miki. Miki ta dal un sken chikitu manda nan bai kumba pan sin sean meta en Hurtado. Hurtado ta buta e bala buskando e hungador riba e banda di robes serka Salgado dominando Miki no Inga Inga bek patras pa Winster Winster buskando riba e banda robes Uruguay tocando di links rechts dilanti patras saliendo Clara no por controla e bala ora ke hungador Marnix ta dal e bala saca na banda. Sake di banda pa ekipo di Uruguay riba nos oloshi nos tin sin 45 minuut tur kos ta den man di Casey tur kos ta den man di Casey nos tin parse nos nos tin 15 minuut mas 30 minuut mas. Si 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 pa disfruta di un tremendo partido no. Korekto nos wak nos ban sinta ban di presidente aki. Nos ban sinta banda di presidente paso ami ke tende bos di presidente un rato. Sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. E partido ta empatá na uno. Empatá na uno. Tur kos ta den man di Casey. Parse na traha un ringside tambe den tribuna parti pabou. Ya nos ta mira Casey ta wak su oloshi. Casey ta wak su oloshi. Ora ku tin un sake di banda na fabor di Uruguay, esaki ta bai mira e ultimo hugada di e 90 minuut. Bala saká, e ta den área grandi, rechaso ta bini. Arbitro ta wak su oloshi un bia mas. E ta kere despues di e sake di banda aki, si tur kos a kaba, e prome 90 minuut a kaba, nos tin ku bai sosiego un ratu mas atrobe pa nos haña 30 minuut. Bala ta bek den tereno. Uruguay bringando e bala. Real tambe ta bringando e bala. E bala ta serka Miki. Miki kambiando e bala pa Cesar. Cesar ta domina. Atakando Uruguay. E ta kap, e ta skop. Ora ku Jairo ta gana e bala bon. E pase si no ta bon. E pase si no ta bon. Keisa cana bay circulo central. Esey ta nifica cu nos a yega na e parti final dje prome 90 minuut. Falta 30 mas pa bay. So e wega aki a keda empata. Bala saca, arbitro ta bay pita. Arbitro ta bay pita corectamente final. Uh, Siki. Tremendo partido. Correcto. Correcto, tremendo partido. Uruguay ataca bon un bon futbol. Mirando e team cu a perde basta un ado. Nan ta data riba un panada aki nan bira un despiste, un descuido di Luigi cu un bon partido. Cu ta un stop zeker pa equipo di Real, pa sorry di Uruguay, pero den un un hungada el a pe el a laga desconfia, laga e bala bay pa su portero, pero Jairo tremendo ta pasa memey, puya e bala, manda e gol, anto awor aki cu nos por tin 30 minuut. Awe mester tin un ganador en. E fanatico haña mas di locual cu nan a spera. Despues di hopi dia, e fanatico di nan di futbol ta mira, fanaticonan di futbol ta mira No a 90 minuut di wega na Boneiru, pero nan ta mira, nan ta bai mira 120 minuut mas, of por lo menos 30 minuut mas di wega. Hunto ku nos nos tin señor diputado James Kroon. Satisfecho? Bon, Renny, si, satisfecho. Un bon partido. Banda banda e ocasionnan a presenta hopi bia pa e golnan, pero te na e momento aki un bon partido y ban spera con e ta sigui desaroya. Señor diputado, nos a mira di di e ultimo dia pa motibonan di covid 19 casi tur deporte ta para na Boneiru y awor aki cu bo ta mira un FFB ta habri Nan temporada nobo di futbol celebrando 60 aña. Kiko ma kiko nos por bay verwacht di parti di gobierno di Boneiru pa cu deporte na Boneiru? Sigur den e periodo despues di covid. Si, bon, como gobierno nos ta spera di haci hopi mas, manera mi a bisa na cuminsamentu, cu awe nochi esaki ta inicio y e publico a rosponde. E públiko a respondé bon awenochi, ke men di pa nos, nos ta kere komo gobièrnu nos lo sigui tambe pa sigui stimulá tambe tur laga nos bisa tur ramonan di deporte na Boneiru pasobra poko poko pero sigur Boneiru Deporte bolbe kuminsá move despues di Covid, manera nos trese dilanti kaba, pero ban spera ku e públiko tambe lo sigui reakshoná positivamente tambe na tur enkuentronan deportivo ku tin. Un pregunta ku mi tin na señor diputado, stadion. Nos ta mira un yerba, nan hasi algu na e yerba, mi a mira nan a saka un par di dje rubber for di den e yerba. Bo ta mira e lusi mas berde, mi ta kere bo ta hopi kontento pasobra e yerba ta mas berde ku promé, e ta lusi. Kiko ta e plannan tin pa e stadion di Kralendijk? Bon, na e momentonan aki gobièrnu huntu ku KNVB i OCW ta trahando riba plannan pa laga nos bisa stadion di playa i tin mas vèlt tambe ku ta bini na remarke. Mi tin ku bisa ku. Di parti gobièrnu, sigur nos a hasi tur esfuerso pa remediá e situashonnan di e terenonan di wega, pero bo mes sa Renny tin bia bo ta topa bo ku hopi kontratiemponan ku tin. Bo sa tambe por ehèmpel ku e lusnan no ta den miyon esta situashon. Fo'i aña pasá tin pensamentunan pa hasi kambio, pero tin kosnan ku ta purba kada bia pa stroba e desaroyonan. Pero ku fe den Dios nos ta sigui padilanti i pa ban spera ku mas pronto posibel ku e situashon ki ta tras di loma ku nos lo por atendé tambe no solamente ku e yerba, Pero ku e lusnan tambe foral e postenan ku ta den situashonnan di atenshon. Mensahe pa e fanátikonan di futbòl? Bon, sigui bini stadion pasobra ta ku boso aporte e federashon i e ekiponan i e hungadónan di bala, e futbolistanan lo tin e aliento pa bo sigui bai dilanti ke bèndi ta p'esei. Sigui bin i duna boso aporte pasobra ta ku boso aporte i ayudo nos por sigui engrandesé no solamente futbòl so pero tur deporte na Boneiru. E ganador di e partido djawe nochi. No, esei si mi ta lag'é pa esun ku hunga mas mihó, esei lo ta esun ku lo meresé di la gana awe nochi. Danki, señor diputado James Kroon. Danki, Renny. Esei ta señor diputado James Kroon. Diputado di Deporte di Boneiru. Nos ta wardando pa bai wak di dos parti, e parti di verlenging. Nos tin 30 minuut mas pa bai aki. 15, 15 mas pa bai, pa wak nos por yega na un ganador. Na e momentonan aki. Sigui Caucho. Si, e partido ta un bon partido. Awor aki nos a wak e 30 minuutnan ku ta bini. Anto awor aki mester, mester, mester ta un ganador. Na e momentonan aki e ref ta yama e dos kapitannan kual pa kasualidat ta e dos keepernan, un dje dos mihó keepernan na Boneiru kual ta Buchi i Clara. Wardando pa kiko ta ban pasa. E publikonan tambe ta duna un chèns pa e dal un ku e bebe. Abo na kasi tambe. Bo tin chèns di belanta, bo ta algun ku bebe fresca e garganta. Bo por sigui nos riba nos tur nos plataformanan di Facebook. Aki stadion completamente yen, casi seishen hende no Renny? Seishen kuater hende a paga, seishen kuater hende a paga pa mira e wega. 604 hende paga pa wak e wega. Invitadonan tambe serka y tambe den e nos ta mira cantidad di hende manera custumber riba cura tambe sinta. Ke men mi ta klok cu aki den a tin mas o menos un 650 hende cu a bin presencia e partido entre Real Rincon y Uruguay. Esey tabata Loke nos informacionnan cu nos por duna bo na e momentonan aki. Akinan nos tin esnan cu ta haci esaki posibel, no? E casnan comercial cu ta haci e transmision aki posibel ta Mi Zapato BV. Quick Fix Tire Shop. Malan Catering. Rocargo Service. ABC. Nelson. Kadushi Mini Market. Bus AB 27. Flamingo Part Rentals. Mister Sweeper. Fruteria Union. E Terras. Lovers Ice Cream. Sofia Gourmet. Wing Chun Supermarket. Cecilia Motors. Malas Catering. Kentish Gardish Tegelwerk. Car Care Car Service. Tambe nos tin Shin Ying Shin Sun Yong. Y tambe nos tin Teo Catering hunto cu nos. Optica Glass. Electro Pro. Tung Fong Store. Red Star. Red Star cu ta para pa Fair Play. Mientras di dos tempo a cuminsa nos tin tambe Sun Doggy Dogs. Silman Cargo Transport. Silfan Cargo Transport y Multipost NV. Esey ta e casnan comercial cu haci e transmision aki posibel. Bal a cuminsa lora e prome diescinco minuut den e verlenging. Uruguay mandando ariba, atacando ora cu Casey Coffey. Casey Coffey dirigiendo un tremendo partido awe, su ultimo partido cu e ta dirigi tambe pa loke ta arbitro aki na Boneiru. Anto no tin mihó manera di bai 30 minuut mas lag'el paso e tin ku keda un tiki mas, no? Korekto, si, e tin ku keda un tiki mas i e tin e tin e kondishon pa hasié tambe paso aparte ke ta un. árbitro. E ta un tremendo atleta, atlet, atletik tambe, no? E ta Korekto, kore, korekto. se gana basta kareda di atletismo. Atakando Real Rincon, Igmar Gijsberta den atake, e ta kap, e ta perde bala kinan, pero e ta bolbe gané. Ora ku Terrence Frans ta risibí ku un tiru di distansha, Clara tin e bala den su gobi. E ta saka e bala pa su ruman Clara. Clara di saka Arawak, e tin ku laga e bala bai. E ta den entrega e bala bon. Akinan, n'e hungador ku ta risibí, ku ta Miki Inga. Bèk pa Clara. Clara ta avansá. Clara ta kap. Clara ta subi riba e banda drechi. Clara tin ku bai. E ta saka un. E ta saka e di dos. E ta purba di tres, pero nan ta rechasá e bala. Kabesaso di Fabio Irek. Dominá pa Terrence Frans. Dominá akinan pa Uruguay. Uruguay ta den atake. Esaki ta otro Clara. Awor e ta toka pa Inga. Inga ta isa kara wak. E ta but'el pa Clara. Clara ta riba e banda drechi. E tin ku krusa. Clara ta cruza bon! Kita di cabes pa e hungador Marnik. Domina akinan pa e hungador cu tambe drenta e partido pa e ekipo di Uruguay. Aki ta Miki buscando Clara. Clara, otro Clara. Clara, Clara ketu bai ke bala di area grandi. Clara ta saca un. Penalti? Arbitro ta pita. No, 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 no. Arbitro ta pita. E hungador Claranan ki ta ta fervelo. Si, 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 ke nan la drenta bon. Na mi parecer e hungador ku mara tene tambe. Dus ya, e ref ta mas cerca nos ku respeta su decision. Jairo Clarenda ta perde bala kinan. E number 6 ku a drenta, no? Bala ta cerca Clara ku ta bai di atake. Nan ta pusha Clara, tiro liber. Vasquez, Vasquez. Vasquez, e number 6. Tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. E partido ta empatá na uno. Nos ta hungando tempu di deskuento di prolongashon. Tempu di prolongashon. Pa buskando e ganador awenochi ku tin ku sigui pa e siguiente rondo. No hay mañana. Segun mi e ganador di awenochi tin bai enfrentá e ekipo di ATC. Wak e pa mi, segun mi. Mesora nos por chek esaki pa Inga ta tras e bala. Inga ta krusa den area, kita akinan pa Noni. Noni purbando pa tene bala den tereno, e ta logra tambe. E tin sa kara, e ta bai leu un pase largu dilanti ku ta bai kai serka hungador Miki. Miki ku tiro di distansia na banda. Anto bo tira so Rene, un ganador djawe ta topa ATC. E ta topa esei dia 22 aki mes. Na playa. E ganador di e wega djawe nochi ta bai topa ekipo di ATC All Watching Boy. ATC on fire. Robo Frans avansando den su teritorio. Su pase ta largu dilanti, e ta buskando Fabio. Fabio ta koriendo. Fabio peliger! Atenshon, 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 atenshon! Otro un chèns klave tira afó akinan. Klave, klave, Flavio. E ta bai laga e portero pero no ta logra e ultimo parti di tepe e bala den gol. Sake di gol pa ekipo di Uruguay. Uruguay ta preshoná, Real tambe ta preshoná. Bon komienso di e torneo aki, di e dos ekiponan aki no niun por kea. Tur dos ekipo a demostrá kalidat riba tereno. Atakando ekipo di Uruguay, Miki no por kontrolá e bala e ta sali na banda. E ta sali na banda. E bala ta na fabor dje ekipo di Uruguay, korekto. Aki na Elise me no hisa bandera. El a sinta ora riba e refi, anto e hungador real korekto. Si un no duna abo dun kue pa bo sigui paso bo ta buskando bo viktoria awenochi. Uruguay atakando. Parse nos ku Miki a kansa. E bala ta kabesá pa Miki. Miki buskando Clara. Clara ta purba na bai. E bala ta sali na banda. Sake di banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. Unu pa Real. Unu pa Uruguay. Nos ta hungando den prolongashon. Ora ku Papu ta dominá den su den parti di su mes teritorio. Su pase filtrá dilanti, rechaso ta bin di Hurtado. E ta bin kai serka Robo Frans. Robert Frans avansando, kanando, drechando su bala. E ta bai un pase largu dilanti, e ta bai bek serka Hurtado ku ta mata kon pecho. Hurtado ta rechasá. Bala ku ta bin kai serka Papu di kabes, kitá di kabes akinan pa Miki. Rechaso ta bin di Igmar. Igmar buskando e hungador Hirik. Bala kabesá di parti di e defensa. Salgado saliendo Clara. Nan ta tené, nan ta tené. Arbitro ta pita. Karchi ta bai kai pa Marnix. Korekto. Aki nan por ta ta kansansio tambe. Mi sa ki bo ta pensa Renny. Paso Clara kore bai lege. Clara ta un hungador ku a subi. E ta fresh, anto Einan Marix busca manera di busca tur manera. Un saludo pa Yaya, Yolanda Eisden ayá den na Kòrsou den sintonia. E tambe ta sigui nos a traves di Facebook. Uruguay tocando, Uruguay saliendo. E ta perde bala. Inga ta gana e bala pa Uruguay. Su pase cortico. Pitazo ta bini. Tiro liber na favor di equipo di Real Rincon. Ora anto pa e tumba e gai chikitu Clarenda, autor dje gol di empate djawe nochi, te den motibu ku e gol e partido ta bai 30 minuut. E rechaso den man di Clara. Atacando Marnix, e ta perde bala. Bo ta mira berdad cu manera cu cansancio a cuminsa presenta den tur dos ekipo, no? Aki nan nos ta mira e hungador Vasquez ta sali, entregando na Clara cu ta para warda, drentando Noni ta saca e bala na banda. Saque di banda pa Uruguay. E minuutnan ta canando. E minuutnan ta coriendo. Aki den prolongacion, e prome parti di prolongacion, Lacey Pauletta su toque pa Irek. Vasquez ta gana e bala, e tin cu laga e bala bay. E ta laga e bay pa e hungador cu ta Cesar. Cesar pa Clara. Clara. Otro saque di banda. Aki nan ta mira claramente cu e cansancio ta manifesta den Marnix cual no ta reacciona actualmente mas. Pero si bo ripara manera e speed mes e wega ba no. Correcto. E speed mes a ba. Despues e paron cu despues hopi tempo si hunga. Despues nos tin shete minuut, shete minuut y mei ta bay. Clarenda no por domina. Inga ta gana e bala. E ta butele pa Vasque. Vasque ta rechasa dilanti. Aki nan Papu ta rechasa e tambe. Domina pa Lacey Pauletta. Pauletta ta pushele den buraku pa Terrence. Terrence di esperencia. E tin ku laga e bala bai pa Hirek. Hirek ta dominá riba e banda drechi. Hirek ta bai Lope den área grandi. Dominá ku pecho akinan di parti di e hungador Cesar. Saliendo dilanti nan. Subiendo ku velosidat pa Clara. Subiendo Clara. Clara ta dominá. E hungador Igmar ta dal e bala den kurpa di Clara. El a keda lesioná. Nan ta saka e bala na banda. Saque di banda pa ekipo di Uruguay, pero esaki ta hugada di fair play. Hugada di fair play. Korekto. Parse ku no ta klara e sla den kabes. Poko poko. E bala ta bek riba tereno. Serka e hungador Robert Frans. Entregando na Papu. Papu. Papo su pase largo dilanti buscando Marnix. Marnix ta Lopez ta purba na bai laga Hurtado. Clara ta drenta. Clara tin e bala. Clara ta clara su bala. E ta entregele na su ruman. Otro Clara. Mas dilanti pa Miki. Miki ta domina cu tranquilidad. E tin sa cara wak. E ta entregue back pa Clara. Buscando Salgado. Salgado ta Lopez bala. Inga den circulo central ta domina bunita, e ta entrega el bon pas Salgado, atacando Uruguay, drentando Clara, e ta kap, e tin sacar, e ta wak buscando compañe, no tin compañe, su pase awor ta pa Inga, tin un cu tiro di distancia! No, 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 no pasó nada, no pasó nada. Saque di gol pa Real Rincon, bon tiro di distancia di Inga. Hungador lesioná di Uruguay. Mi ta kere uh, e torneo aki ta tremendo. E torneo aki ta tremendo, bon organisá. Pero mirando ku e ekiponan ta tin hopi dia off, ku nan no ta hungando, nan por ta mas o menos un luna nan tin ta train. Mi ta kere FFA por a laga el wega bai gewoon despues 90 tira penalti. Pasobra awor aki ta crea ta leccion bo ta bai crea riba tereno, cansancio ta mas leccion bo ta bai haña den ekiponan, den hungadornan y cual esei no ta bon si pa desaroyo di futbol. Esei ta mi opinion, mi ta kere cu si e torneo por a no despues 90 minuut bai tira penalti mesora lo tabata ta ideal pa e torneo aki. Hungador di Uruguay ta na suela, lesioná. Nan ta atendiendo. E partido ta empatá na unu, mientras e oloshi a kana yega dies minuut di e promé parti di prolongashon. Saludo tambe pa Karel Domacassé di Multipost Toshiba. Un dje. Sponsornan tambe di ekipo di Atletico Flamingo. No lubida djarason, djarason, djarason Atletico Flamingo ta enfrenta e ekipo di Vespo. Aki den stadion di Kralendijk e partido ei ta tuma luga ocho or djanochi. Nos di Bos di Boneiru sigur ta warda bo, ta invita bo pa bo bin stadion, bin disfruta di e partidonan, bin wak e partidonan, bin apoya e ekiponan. Anto ora bo ta bin, bin ku bo radio, bin ku bo telefòn, bin ku bo televishon, pasobra riba Facebook bo ta haña e partido mira live streaming di Bos di Boneiru 94.7. Bala sigui drei riba e yerba artifisial aki den stadion di Kralendijk. Un tiro di distansha! Bala ku ta yega sali na e liña final bira sake di gol na fabor dje ekipo di Uruguay. Sake di gol na fabor dje ekipo di Uruguay. Ora ku ya nos tin 11 minuut bayendo di e prome parti di e prolongashon. E bala saká riba e banda drechi. Inga ta buskando di kabes, pero Lacey Pauletta no por dominá. Inga ta gana e bala bon. E ta entreg'é na Vasquez. Vasquez entregando na Miki. Miki bèk pa Inga. Inga ta but'é pa Clara. Koriendo Clara, pero akinan Robo ta yega promé. Robo ta dal e dilanti pa Jairo Clarenda. Awor ta ritmo ta pa Real Rincon. Jairo Clarenda ta kita bai meimei tereno, meimei dos hungador. Su toke kita akinan pa Hurtado. Bala ku ta bons kai serka e hungador ku ta Papu, ku ta mustrando kansá tambe. Bala ku ta yega serka Marnix, e ta tene bon den tereno, e di sa kara e ta wak e ta bai krusa. E ta krusa bon den area grandi, kabesaso kita di Winster. Dominá akinan pa Miki. Miki tambe ta mustrando kansansio. E bala ta serka Inga pa Clara. Clara! Clara ta subi. Clara tin ku laga e bala bai. Clara ta bai riba e banda drechi. Clara ta avansá. Clara ta entreg'el na Inga. Un dos bèk pa Clara. Koriendo Clara. Clara tin ku krusa. E no ta krusa. E ta pèrdè bala ku Robert Frans. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Un bon atake di ekipo di Uruguay. Korekto, akinan ta bon strategia no. Clara subi fresku, ya mayoria di defensa di Real ta kansa. Anto bo ta mira ku e ta kore riba nan no. Kore bai laga nan i awo e parti ultimo tin ku hasi ta kabe e gara nan na gol pa bai ki viktoria benochi. Bo sa si ke awor mi ta komenta E torneo e hendenan tin gana un e muchanan tin gana un bala pero lo tabata ta ideal ku mirando ku basta ekipo ta basta off hungadornan ta hopi for di training anto lo ta bon si un torneo asina aki despues di 90 minuut bo a bai tira penalti mesora Sí, pa korekto. evita lesion. Pasobra riba e liganan grandi mes bo ta hañ'é, no? Awor aki riba e liganan grandi nan ta asta nan ta asta bai ku tempu pa por sosegá, bebe awa, pasobra no ta un kos normal. Den manera den fakansi tur ta afó, no? No ta hungando futbòl na e momentunan aki. Anto ya, motibu di e coronavirus nos haña nos ku nos tur keda kasa, anto FB a probechá nos den 60 aña di hasi algu tòg tòg pa warm up pa wardando e kampionato mes kuminsá. Tin dos hungador leshoná, kinan nos ta mira Mickey Valenzuela ta leshoná, tambe tin hungador di Tin hungador di Noni, Noni tambe. Noni Beaumont di Real Rincon tambe ta lesioná. Anto ta esei, esei ta e partinan ora bo haña bo den un tipo di um, uga, um, weganan asina aki, ora ku bo bai prolongashon. Prolongashon semper ta bon, bon, pero ta ora ku bo tin un kampionato ta drai zeta ku tur e hungadornan ya Ta den e running, nan ta nan condicionnan ta top caba pa bunga pa bo baye. Malu e no ta paso e fanaticonan ta mira mas futbol, pero bo ta mira cla claramente cu despues di e prolo den prolongacion bo ta mira e tempo a baha, bo no ta mira e futbol manera bo a mira den e prome 90 minuut. Korekto. Hopi rechaso, na manera nos ta bisa batimento di bala, bati, dal e bala kore bai, wak ken ta kore yega prome. I hopi tacklementu ku ta bini, e kos ei hopi bia ta bini dor di kansansio. Korekto. E mente ta kita anto ya, bo ta purba hasi loke kurpa por. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay, Inga. E ta toka e bala kinan ku e hungador tambe drenta e partido kinan Salgado pa Vasquez. Vasquez su toke pa Inga. Inga ta kita un fo'i su kurpa bon. E ta buskando un kompañé. E ta entreg'é bèk na Vasquez ku ta bira bai patras. Akinan e ta haña Winster. Winster ta dominá. E tin Sal e tin Hurtado. Hurtado tambe ta dominá. Den e parti defensivo nan ta kambi'é wor riba e banda robes. E base mas dilanti buskando e otro ruman Clara. Clara. Su toke ta pa Salgado. Salgado ta avansa, autor dje gol di ekipo di Uruguay. Bon pase di Miki den area grandi. Tiro y bala na gol! Clara pa Clara. E bala ta den gol! Un hugada, un hugada ka sorprende portero Buchi. E koi bo ta bisa dos gol. Boy su pia la pasa. Segun mi bai la pasa mei mei di Buchi su pia. Laga nos wak den ripitishon. Ke men gol den gol. Kon por laga. E awor a bira hopi interesante no. E parti interesante laga nos ban mira kon Uruguay ta bai posishona awor riba tereno y laga nos ban wak kon e ekipo di Real Rincon ta bai Reacciona despues di a cay atras awor aki 2 pa 1 na di dieseis minuut. Ya prome tempo ya el a pasa. Di prolongacion cual ta mas o menos na di shen no na shen dies minuut. Uruguay ta dilanti 2 pa 1 y ya nos ta aki nan bo tin cu bol tu mes ora tambe no. Si ref ta pidi nan ahi. Si. E portero no a verwacht esei pasobra loke ku Clara a hasi ta, el a kue bal, el a kap, bira bai pa bai wak ken di su hungadónan ta kompañ'é pa e lastr'é pa nan. Anto el a bira skòp ku pia robes einan mes. Buchi kuné, Buchi kuné bal a pasa meimei Buchi su pia kual e kos i nos normalmente un Buchi den forma e kos no ta pasa. E kos no por pasa. Korekto, korekto. E pero ta merecido no. Uruguay a bini un bon futbol a pesar di la perde hopi hungador. E long e futbol e ta tin toke Inga den medio campo toke bala e nan ta ta un gara nech cu sali di Inga no tocando aki bou a pica e bala nech riba defensa pa Clara anto ya Clara nan ta dominando Uruguay bo di ta latino so pero te Clara nan ta ey ainda aki. Bon e tres Clara nan ka drenta sigur haci e Anto ta parte diferencia tactico sabi no. E Clara Clara nan haci sigur e diferencia den e di dos tempo. Ora ku nan a drenta e partido i huntu sin gaña mi tin ku bisa huntu ku Mickey Valenzuela i tambe Michel Inga nan dos den medio kampo sigur nan dos a hasi tremendo trabou anto ku e otro hungador latino Salgado. Korekto. Ami ta mira ki nan bon trabou di e tekniko tambe di Uruguay no di a warda e hungadornan ku speed Warda e wega bai bo mirando bo ta ta gana wega empata bo ta bayendo diesun minuut warda defensa di Real un tiki cansa bo ta subi dos guy speed clara nan ta dos speed na linea bayendo bay laga e hungadornan y Blanco nos por mira ki Real ta bini den segundo tempo. Anto bo tin e Winster tambe ka drenta den parti defensivo despues cu Luigi tambe a cay afo a bay mas den parti central hunto cu Hurtado tambe ta haciendo un tremendo trabou pa ekipo di Uruguay. Atacando ekipo di Real Rincon, bala ta yega cerca e hungadornan di Uruguay. Aki nana e hungador Cesar ta rechasa e bala saca na banda, e ta bira saque di banda. Saque di banda na fabor di Real Rincon cu ta perdi dos pa un ora cu tin cambio. Noni ta bay sali fecha partido. Noni, corecto, si, Noni ta bay bandona e partido y ta bay drenta na su lugar. Laga nos mira. Bo por wak e jugador di pa mi ta cual Si, mi ta su best lagi. Igmar, su pase dilanti. E cabezazo ta bin kita akinan pa Vasquez. E ta cay seca Clara, e ta perde bala. E mucho homber ka drenta e wega, di number 18. Wak riba su camiseta pa mi bisa mi su nomber. Curtison Piar. Curtison Piar. E ta hasi esaki mesora pa Igmar Gijsbertha, tocando cu Robert Frans. Robert subiendo. Robert, mil campaña p'e ekipo di Real Rincon. E ta entrega e bala na Marnix. Marnix ta avansa bay bek. E ta entrega den circulo central pa Robert. Robert ta bay cambia riba e banda robes pa e hungador Piar. Y Piar ta bay cruza. Piar cu un tiro den man di Clara. Piar, un tiro bon den man di Clara. Clara ta lastra e bal ibao mesora pa Vasquez. Vasquez ta kap. E ta buscando Michel Inga. No mucho bon. Saque di banda pa Real Rincon. Ora cu nos tin e bala. Aki nan Piar. Un tiro liber na favor di equipo di Real Rincon. Real tin uno, Uruguay tin dos. Ora cu nos ta sigui, nos ta hungando e di dos parti di prolongacion. Mas o menos 18. 18 minuut, nan ta tumba e hungador Clara. Karchi ta bai kai pa Robert Frans. Karchi pa Robert Frans. Cansancio, Renny. Cansancio e hungador tin speed. E ta un hungador cu ta duna nan mas dolor di cabes aki nan. Mental, no? En parte mental ta un rol aki nan. Anto bo ta comete un free kick leu for bo arco, ni sikiera den bo area. Caminda bo por a djis pone hunga. Bo por a folie pa pari un gada, corecto, pero un gada cu no bo ta seña karchi. Ki nan no ta tin intencion mas den futbol, ta di el a tackle hungador den su pia. Miki, un pase largo dilanti ta bounce yega te den man di Buchi. Aki nan Uruguay ta demostrando, esaki mi ke bisa. Hopi bia no ta un ekipo ku superstar bo mester tin pa bo yega kampion. Bo mester tin un ekipo ku ta komprondé otro riba tereno. Anto esei nos a mira se ke e sigur e ekipo di Uruguay awe nochi. Táktikamente tambe no. I nan bo ta mira ku e tékniko táktikamente e sa kon bo sa ki bo tin anto bo sa kon usa bo hungadónan. Korekto. Warda un klara nan ekipo mes, e keeper mes, ward'el sali di dos tempo ku tur hungadónan. Ta un manera táctico. Anto aplaudí hopi bia no ta hungadornan ta tur cos, e técnico tambe cu ta planta e wega pa sa como ta bin hiba e bataya awe. Anto Uruguay ta banda bon, anto merecidamente pa mi nan ta dilanti cu score di dos pa uno. Correcto. Real Rincon saliendo den e parti defensivo nan toke dilanti buscando Jairo Clarenda ta purba na lob bay laga e hungador Cesar pero Cesar ta gana e bala pa Hurtado. E ta saki si ta hungando un poco ferfelu di e hungador Clarenda. Anto mi ta kere ku. E mester ta kòrá pa Jairo. Pa Jairo e mester ta kòrá E paso. loke hugada di Jairo tin ku kosta Jairo un karchi. Pero el a sali fásil for di dje. E ta. Na mi parecer e ta kòrá pasobra Jairo no ta tin desho di hunga bala kontra e number dos. E number dos di Cesar no? Sí. Un wega agresivo, un skop di parti patras e tata. Eh bon, si bo tende glu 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 ta awa nos ta bebe pa freske garganta. Si, si, si. Nos tambe, despues hopi tempu, nara hopi tin minuut asina. E bala ta bek den tereno serka Robert Frans, parti defensa, e ta toka ku Marnix. Marnix ta tene bala den tereno. Marnix bek pa Robert. Robert ta bira cara. E ta entreg'ele na Buchi Frans. E portero ta bai dale riba e banda robes. Buscando Piar, pero Inan ta drentando e hungador Vasquez. E pase buta pa Clara. Clara ta skop, Clara tumba, atacando! Delgado cu tiro! Gucci a keda di lok. E cos ey e no por a yega e mes. Di lok el a keda den e hoeki. Tuwak. Mientras tanto bay tin dos cambio, un pa Real, un pa Uruguay. Dos cambio mas, nan ta usando henter e banki. Uruguay si cume usa nan banki, no, nan tin dos, tres hungador mas riba banki. Ora cu Hurtado ta lesiona, nan ta pidi cambio pa Hurtado. Nan ta pidiendo cambio pa Hurtado. Aki nan mi ta bolbe mi ta bolbe marca e cos aki. Deibro subi Deibro. Atrobe. Si e 90 pasa do tira penalti mesora lo tabata mas ideal pa bo proteha e hungadornan. Awor ki tin hopi cansancio mi ta kere E ekiponan, bon den e kaso aki esun ku sali ganá e su desventaha ta ke tin basta hungador lekshoná. Korekto. Anto ta dia 22 e siguiente wega ta kontra ATC. ATC kual si no a hunga wega. Kual no hunga ainda. Esei si ta un tiki straño. No ta tin dos ekipo ku no ta sali hunga. No, no, pasobra di mes nan tabata tin e parti di tosmentu nan tabata tin vrij lot. Anto nan ta kai den e parti di vrij lot for di e prome ronde. Ok. Hombre. Anto. Anto nan dos ekipo ta fresku, no hunga. Bo ta haña ku un Uruguay por ta bin kolekshon, un Hurtado Mairanda ta bahando kokochando ei, dus ban spera Luigi ku. kaya karchi kora. Korekto, ku no ta ei atòl, ni mas ke keke. Dus, laga nos mira kon esaki ta bira. Real kon ku bai bin, si Real? nan keda afó, ya, nan por sosegá pa e siguiente kampeonato. Real saliendo drentando den territorio di Uruguay Robert Frans buscando Papu Marta. Papu tin cu laga e bala bay back pa Robert. Robert ta capa, e ta bay cruza, e ta cruza bon. Bala cu ta cay cerca Piar, bandera bay laira. Bandera bay laira. Corectamente e hungador Piar ta den offside. Corectamente e hungador Piar ta den offside. Winston ta tras e bala pa Uruguay, ta dale dilanti buscando Clara cu ta domina den territorio di ekipo di Real Rincon. Bala sacando, atacando e hungador Clara, Clara, Clara drentando Miki, Miki no acepta Michel Inga. Tiro liber. Tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon. Ya practicamente nos no ta mirando un futbol vistoso mas riba terreno. No, no. Cansancio ta un rol, mentalidad. Ta di comprende tambe. Uruguay tin dos. Deibro Trinidad ka drenta e partido ta bai un pase largo pa Lacey Pauletta coriendo Lacey bala ta bounce sali na linea final. Saque di gol na favor di ekipo di Uruguay. El a bira si un ba di un ando hopi pase largo, batimento di bala, da pariba pa bou. Nos ta mira. Otro cambio den ekipo di Uruguay ta drenta Na lugar numero 7. Eh, un autor di un gol di Uruguay. Si. Salgado ta sali. Anto bo ta haña e un mucha homber ku nos konosé hungando defensa. La nos por mira kiko ta bai hasi den e parti defensivo. E ta korektamente pa drenta defendé bo dos pa un ku bo ta gana pa bo ta den siguiente buelta. Bala ta serka dei bro. Papu ta lope dilanti. Terres buskando Lacey. Rechaso ta bini Vasquez. Buskando Clara. Clara. Clara ta bai. Clara tin ku laga e bala bai. Bon pa su ruman. Bandera bai laira. Miki pa Clara. Clara ta tira. Buchi ta tapa. El a hisa e bandera baki na Lijsman. Nos no E sa di. bandera dje Lijsman a bai laira. E bandera bai laira. I esei ta nifiká ku ami tambe loke ku m'a mira, m'a mira offside na promé momento. E e linesman a hisa e bandera. E árbitro. Ta bai serka dje pa Ta bai papia. serka dje. E ta bai serka dje ku e hugada tabata offside. I nada straño ku Casey por but'el komo offside. Ya, e korektamente ta but'é komo offside. No, e hungadó ta haña karchi. Clara ta haña karchi. Sí. El a keda, el a keda tiro di skina. Hopi karchi den wega ta nifiká ku bus di AB 27 a yena. Na bus di AB 27. Tiro di skina pa ekipo di Uruguay, bala krusá! Sake di gol. Bon cruce aki nan, bon cruce aki nan, pero no a resultado y awor Real Dos también. pa Uruguay. Uno pa Real. E bala ta cerca Papu Marta, largo dilanti buscando Jairo. Atarte Alex Hurtado den wega aki. Rechazo ta bini. Bon partido si Rene, bon partido si. Tremendo partido sin aña, sigur sigur. Manera e coach di Uruguay a bisa ta bay tin sorpresa y te na e momento e sorpresa ta den nan man. Correcto. Manera que el a bisa. Bala ta cerca Igmar, Gijsberta. E ta entreg'el na Deibro, Trinidad. Deibro ta bay buscando un pase largo riba e banda robes. Bala cu ta cay cerca Papu. Terres no por domina. Domina pa Inga. Saliendo ekipo di Uruguay. Core Clara! Clara no ta core! Nan a pensa cu e ta offside, pero cami no mira Robert aki nan. Deibro Trinidad saliendo awor pa Real Rincon. Buscando Robert Frans. Robert ta subiendo. Robert ta avansa drenta den territorio di Uruguay. Ta toca cu Igmar. Igmar ta lastre bon dilanti pa Marne. Marne ta cruza bon den area! Piar ta domina. Piar ta tira! Bala ta dal den man. Otro tiro! No pasó nada. Eh, eh. Real ta ei ainda. No dale como muerto. Segun mi e bala dal den man dje hungador. Si, si, ya, si. Pero mi no sa si de, pa e referee e ta visibel, no? Ora bo no tin bien vision, por ta aki nan Farid por mustra nos, pero e referee nos no sa si e por mira el. Saque di gol pa ekipo di Uruguay a scapa awor ey. A scapa. Cosa que ta interesante. E minuut a bira tiki. Cuanto mas no falta ey? Dos minuut y mei mas nos tin pa bay. Dos minuut y mei mas. Nos ta hungando den prolongacion. Uruguay tin dos. Real tin uno. Robo ta tene bala den tereno. En ke perde tempo. E ke busca empate. E ta entreg'el na Debro. Debro ta subi cu speed. Debro ta subiendo. Debro ta saca Arawak. Debro ta den circulo central. Su toke ta pa Papu. Papu ta entreg'el na e hungador Terrence. Back pa Debro. Debro. Nan ta tumba e hungador. Karchi ta bay cay. Karchi. Mas karchi den e partido. Si, pe hungador cu a caba di subi, no? Atacando equipo di Real, Igmar Gijsberta. E ta pone bala bou den buraco pa Marne, coriendo Marne. Enta yega, enta yega, enta yega. Saque di gol. 2 pa 1. No falta masha, Rene. No falta nada mas. E bala ta bay seca Clara, rechazo kinan di Piar. Deibro ta domina pa Real Rincon. Nan ta buscando e gol empate den pito. Deibro ta kita un. Deibro ta manda na pa Pang Siseng. E pase ta bon, pero Marnik no a core. Rechazo di Hurtado ta bini. Aki na Hurtado ta faya. Laga bala lora bay, laga lora bay, bo ta saque na liña, mata tempo, saque bala pa bo, pero ya. Cansancio, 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 cansancio esey ta. Eh, abuela, el a bay pa seguridad awor. Jairo Carrera ta domina. Jairo ta domina. Nan ta kita bala. E bala ta seca Papu. Papu ta kita dos. Saque di banda. Saque di banda. E momento nan di tensión ta cerca equipo di Real Rincón. Gabriel Trinidad ta ese saque. Está saque largo de área. Cabezazo. Jairo! Tiro! Terros! E tira! E ta perde bala! Rechazo también de Uruguay. Robert está corriendo. Richardson está domina. Está entregando a Robert. Robert ta cana subi. Robert ta sigui subi. Está 30 den territorio di Uruguay. Su pase ta largo dilanti buscando un hungador. Leisi Paleta cu tiro di man di Clara. Clara ta perde bala den man di Bucci. Cuanto minuut mas? Robert. Un Ya minuut ta 33 minuut bay ainda. Last jugada. Subiendo. Hungador nan ta na suela. Bala saca aki na pa Cesar. E ta na Inga. Inga ta perde bala. Aki nan ta Miki. Igmar atacando Real. Atacando Real. Atacando Real. E bala sali. Si, el a sali. Y ya, tuco. Uruguay! Sorpresa ta cay den. Den ultimo partido di Casey ya anochi. Sorpresa ta cay den e prome partido di torneo di AFP 60 aña. E bala rechasa na banda, saque di banda pa Real Rincón. Ketu bay buscando e gol di empate, pitazo ta bini no, pitazo ta bini no. E ta bini ainda, e no ta bini ainda. E cambio, e cambio ta pa Marnix. Marnix ta domina, tin Clara riba dje. Clara, ta purba na bay Clara, pero hungador Vázquez ta saca bala na banda. Cesar ta saca bala na banda. Saque di banda pa equipo di Real Rincón. Ketu bay buscando e gol di empate. Oloshi, e arbitro ta conta na momento aki. E bala saca, David ta domina, e tenta cu na Marne. Marne ta purba na bay, pero Cesar ta kita bala. Cesar ta kita bala. Cesar ta kita bala. Na nos ta warda e ultimo pitazo di Casey, ultimo di su carera. Laga nos ban mira kico ta pasa. E bala ta cerca, hungador. Robert ta cruza den area, cabezazo ta bin, Terres ta domina den area grandi. No tin nada, rechazo ta bini. E bala ta bay bounce, cay cerca Bucci, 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 Bucci. E bala ta sigui Lora, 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 sali na liña final. E arbitro. Hungadornan ta na suela. Hungadornan ta na suela. Uruguay tin dos. Real tin uno. Atacando Real Robert. Buscando Papu. Papu ke bala. Papu ta perde bala. Miki ta gana e bala. Miki ta gana e bala. E ta mata e wega. Miki, no, esaki ta Inga. Inga, pitazo tiro liber pa Uruguay. Tur kos ta den man di Casey. Tur kos ta den man di Casey. Michel Inga ta tras e bala. E cruce dilanti den man di portero Buchi. Bos di Boneiru 94.7 pitazo final! Uruguay ta bai kas ku e viktoria. Niun hende no a pensa. Niun hende no a mira. Niun hende no a antisipá. Ekipo ku a pèrdè hopi hungador. Ekipo ku a pèrdè hopi hungador. Anos tin un kombersashon ku Luti Valentin. Luti, tremendo un partido awe. Un Uruguay ku tabata den spotlight e ultimo dianan i no muchu positivo, awe nochi ta sali di e porta grandi. Abo komo presidente di Federashon di Futbòl Bonoriano, bo palabranan. Bon, un tabatin un mion partido pa kuminsá nos nos torneo kuné. Wanneer bo mira un super bon partido. Ke men di kaminda tur dos a hasi nan best buska modo di gana, tur dos ke gana e Uruguay a sali den porta grandi, Uruguay a gana. Pero un bon partido, bon partido porque un bon propaganda pa futbol. Luti, awe un publico basta grandi. Sigur sigur, un bon publico ke a bin wak partido, e publico tabata tin un necesidad pa futbol. Futbol a cuminsa, mi ta spera cu nan ta sigui bin pasobra bon futbol ta wòrdu brinda. Pero mira un bon bataya. Ke men di tin tin hopi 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 wega bon mas pa mira. Pasó ta stadion Kralendijk? No, no, no ta pasó ta esei. Ke men di un kual stadion ta ta, hendenan ta tin gana di mira futbòl. Esei tabata tur lokual ku pasa. Danki. Danki. Ok, esei tabata presidente di Federashon di Futbòl Boneriano, señor Luti Valentin. I Um, manera e mes a bisa, un tabata tin un mion wega pa kuminsá e torneo aki. Un Uruguay i un Real Rincon, ku sigur a sa di demostrá bon futbòl awe nochi i awe esunnan, e manera nan ta bisa semper, esun ku hinka gol ta gana, Uruguay a hinka gol, el a gana. Y el a pasa pa e siguiente rondo. E ekipo di Real ta keda eliminá. E ekipo di Real ta eliminá, keda eliminá for di e torneo na e momentonan aki. Um, disa ki rato tambe nos ta bai un entrevista tambe ku Casey. Casey Scoffey, e, e portero, cual awe tabata su último partido que la fruit como árbitro, que ta bai retira. Sí, nos ta bai wa, nos ta bai ba un entrevista ta bai ku Casey's Coffee. Casey's Coffee. Casey's Coffee nos ta bai. Bon, aki nos hunto ku e ref di awenochi Casey, kual tabata su ultimo su ultimo partido ku lo a fluit awenochi. Casey, bo prome palabranan despues di e partido aki, despues di un pare ku a ta tin, anto kon e partido a bai i kon ta e kosnan ku bo bisa? Bon, mi ta haña e partido a bai hopi bon. Ya, mi a keda den training pa e ultimo wega ku ta tin aki, anto ya el a bai shei nobenta minuut ke men di Ke men di el a shei binti minuut sorry pa mi el a bai bon paso ya kondishon e ta ei. Bo ta kere shei binti minuut ta un motibu pa a pidiu pa bo bolbe sigui? No no esei mi ta kere ya mi a entrega mi karta di retiro anto ya mi ta bai pa e meta ku mi tin mi dilanti awor aki mi ta kere ta esei. Nos a tende nos kolega Renny ku a bisa ku ta tin bia refrinan ku a tuma entrega retiro despues tempu a regresa bek. Abo ta yong, bo ta mira ku den futuro kisas tin posibilidat òf bo ta bisa definitif? Bon, ya, bo sa nunka pero mi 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 ya mi ultimo palabra si mi mi ta para tres dje ku mi tuma mi retiro anto ya ya den futuro bo sa nunka pero esei ta mi ultimo palabra si ku mi lo no bin bek komo refi si no. Ok, danki pa tur kos i éksito ku bo karera nobo, bo retonan nobo i tur kos bon. Ok, danki. Si. Esei tabata e palabranan di Casey, ultimo palabra djawe nochi. Pa mi parti tabata tur kos i mi ta pasa pa Renny. Ok, asina ki tambe nos ta bai yega na nos parti final djawe nochi di e partido djawe nochi ku a bai entre ekipo di Real Rincon i ekipo di Uruguay. Kaminda ekipo di Uruguay ta e ekipo ku a bai kasa awe ku e viktoria, asina pa sigui den e torneo nan a gana di Real Rincon ku skor di dos pa un. Djarason nos ta bai tai bek Aki den stadion di Kralendijk ocho or di anochi, Bos di Boneiru 94.7 ta bai tei ke narashon te den bo kurason. E partido lo ta entre Atletico Flamingo i ekipo di Vespo. Esei a bira tur pa mi awenochi, akompañá mi Siki Caucho, Sharita Silva Piloto, Erika Mercera, Wati Emerenciana i tambe Tieni. Nos cameraman di awenochi tabata Tieni Winklar i tambe nos ta tin Wati Emerenciana i na studio nos ta tin Feliciano Piloto. Danki, felis anochi, bai poko poko, djarason nos ta i bek.